Amẹzẹ mwẹ vbo, abiẹsi mwẹ vbo, ẹdẹ ya mwẹ vbo, iran la bẹ vbo. Owa gue ne ọ mose ghe rhie Ẹdo mwẹ tae, owa gue ne ọ mose o, iran la bẹ vbo. Wa gha vba la bẹ vbo, ne ọ ma rẹn ne ọ ye, ohun wa to mwẹ o, wan wẹ to mwẹ. Erha gha guan, owa ghi zẹ yọ, iye gha guan, wa ghi rrie. Wa vbe mianmian ghe ota ẹkhọle, evba kọ. Baba, ọmwa wa gie mama mwẹ. Ọmwa ọ gie mwẹ adiẹmwa, ọmwa ni sobo. I na khama wẹ egbe mwẹ ya yọn, wẹ ima vbe kpe ne egbe mwẹ ya yi mwẹ, baba. Ọ na wẹ irẹn wa ọmwa, wa gian bibi nọ, wo gie ọbo nọ sẹ ọbo nọ, baba. Ọ ya mwẹ a dee. Mẹ, ovbi ọbokhian. Dọmọ. Uwẹ sẹ. Dọmọ. Mẹ tobọ mẹ, mẹ ghe wẹ sẹ wẹ zẹ vbe orhunmwu yẹn, ne u ma rhie ẹguẹ. Ma rhie ma dẹ. Ẹ na wẹ ọmwa ọ vbe gie mama wẹ. Ọmwa ne ọ gie mama wẹ yi. Ọ ma da ku ye hia. Mẹ ọ gha ku gẹ. Mẹ ọ ukpọmọ ukpa vbe ya khian obọ erha mẹ. Erha mẹ ọ te kpa rre vbe ọbo vbe a nọ. Ọbo, ugie ọbo ne ọ sẹ ọbo nọ. Ọ te kpa emwi ya fẹ ne ọ sẹ ọbo ya fẹ, ọ na viọ ẹre mẹ. Vbene imẹ vbe ya gbe, ne imẹ vbe gbe. Rhunmwuda ọna, ọmwa ne ọ gie mama wẹ wẹ mẹ ọbo mẹ khin. Ọ ma ba ku kaka. Eve ne uwẹ viẹ rre emwa, ya te wẹ nuẹn, mẹ ọ gha ku gẹ. Mẹ ọ gha ku gẹ liti. Ọbo i khin. Ya ghe okhian ma tọ wẹ. Baba, okhian ma yeye. Adeghẹ te okhian ma, imẹ ghẹ gha rre emwa vbe ẹdẹ nẹ na. Baba, egbe mwẹ ya yọn. Baba, iwinna ne I winna, ọ beghe, baba. Iwinna ne I bu tie runs gẹ. Ni ne wa mu okpia ughughan. Emwi ne ọ bo miẹn. Irẹn ne ọ wẹ runs gẹ rhunmwuda ẹre o, wa tọn mu top na. Baba, I te wa mwẹ luck okpia. Avbe ikpia hia ni wa mwẹ igho vbe Ẹdo na, baba, a ta tobọ mwẹ ya te ye. Ne obọ i vbe sẹ ọre vbe ẹvbo ebo, I vbe hẹn ya. Sokpan ọkpa nọ, I wa nẹ iran igho, iran wa gba tata wẹ ye ulẹ. Baba, ne u la wowo, ne u gu mwẹ winna yan iran, ne iran miẹn mwẹ ya rrie igho na, ne a rẹn mwẹ ya ru ẹse. Ọ ya mwẹ rre. Wẹ sẹ usẹ wa nẹ. Wẹ te kọ koro hiehie. Isẹ o. Ẹyin ne ọ gue a ma. Isẹ, baba. Wẹ. Ivie wẹ fi rre emwa na, wẹ. Wẹ ne ọ khua nọ, ọ gbe igho. Baba. Uwẹ 30K avbe ne ebo khare. Baba, wẹ sẹ emwi igho ẹ. Ọ gue iwẹ ni. Wẹ sẹ emwi igho ẹ, baba, ne ọ gbe igho ne ọ ma gbun ọyọ nọ a. Baba, 20,000 lele mwẹ a di emwa na. Mẹ a ka rriọ na ne uwẹ nẹ. Wẹ gele wẹ. Mẹ a rhie gberra 30,000 ne uwẹ. Sokpan ọkpa ne otu abọ yọ. Ọkpa wa rara ndinian. A ke miẹn ghe ọkpa. Ne u ka wa gu mwẹ wa gbe ọnii gbe ua nẹ. Ẹmwata. Bu amẹ, onye ẹguẹ ya. Yi. Enye ya gue wẹ, ọ isi ni mẹ ni, a ke miẹn wẹ ne a rre ba, a do wẹ vbe fo. Ọ ma baba. Ye vbe obotọ, wa tọ. Baba, ẹwa na de rodọ. Nọ ki ma ma, wọ mẹ wẹ mẹ isi, wa yo na wo. Baba, ẹwa na de rodọ. Wa wa tu wẹ ba. Amẹzẹ. Amẹzẹ. Yo tọ. Ọ fo de, ọ fo gbe, wa tọ. Kuẹ, ugbẹ fi o. Okay, baba. Amẹzẹ mwẹ vbo, abiẹsi mwẹ vbo, ẹdẹ ya mwẹ vbo, iran la bẹ vbo. Owa gue ne ọ mose ghe rhie Ẹdo mwẹ tae, owa gue ne ọ mose o, iran la bẹ vbo. Ẹhẹn, Amẹzẹ, u te a tie mwẹ ọkpa ma mwẹ, u na wẹ u gualọ igho, u gualọ 20,000 naira, wa khian ya ru? Ah, vbe a khian ye igho ru? Baby, erriọ wẹ ye a? I ma like egbe ọna emwi na, ọmọmọ hia. Am I a baby? Vbene imẹ wa gba sẹ na, eban wa ye nẹ mẹ vbene imẹ khian ye igho ru. Avbe ne ọ ma ne ọ ma ye igho ru a? Igho ya wẹ vbe ẹfẹ vbe ota agbọn na. Baby, I have things to do with money. Moreover, egbe ma vbe na ye mwẹ. So, I know me a ye igho ru. Oh, oh, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. In that case, ẹ wẹ na ne mẹ 20,000 naira. Wẹ digba sẹ ọnii nian, I'll just make it 200,000 naira. You said what? I'll give you 200,000 naira. Are you serious? Of course, I'm serious. Kiri wẹ ma? Yeah, anything for you now, anything for my baby. Okay, wẹ nọ sunu zẹgẹ the account number wẹ mẹ ni zẹgẹ send igho ye wẹ baba na. Ah, because he na love you, eh? What to do now? Oh my God, baby, u ma gbe, u ize ma, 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 u ma sẹtin ma. Baby, 202. Ẹ wẹ, don't worry gbe. Baby, baby, baby. Okay, call me. 202. Yeah. 62. Okay. 74. Hello? Okay. Okay, Oma. I love you too. In fact, I love you more. All right, I will see you later, no problem. A khian wu la, all right, all right, no problem. I'll see you later. Yeah, bye. Love you too, bye. Madam. Ọ wẹ baby mẹ a? Miss Hottest. Obọ ẹre vbe a vbe nẹ. Iwinna wa vuọn mwẹ obọ. Iwinna wa vuọn mwẹ obọ. Avbe ni khin na sẹ mwẹ. Ẹ bọ ne I gha khama wẹ ne I nọ a. Ne I nọ 20,000 naira. Ọ na wọ tuẹn egbe ni. Ọ na make 200,000 naira. Iyẹn nọ. I understand. Wẹ mobọ wẹ vberriọ o. Wẹ ta gba agbo. E baba ni gha khama wẹ ni nọ mẹ. E baba wẹ mẹ. Babe, I ma understand. Uwẹ khama imẹ na wẹ, ọ ma wa rrọọ ne uwa ti wu ukhunmwu ne uwa fian vberriọ, a gia bibi vberriọ. Ẹko. Vbe ẹvbo na? A gia bibi nọ. Emwi ma na rẹn. Ẹje. Ọnọ ta, erriọ ye. The funniest part, ẹ fi igho. Ọ wẹ ọ gha winna nẹ, ọ wẹ do rhie ekpọnmwẹ. A nọ winna? Ọ, ah, ẹ winna na wẹ ọ winna, ọ do rhie ekpọnmwẹ a? La wo wo, iyo Osanobua rinmwian wẹ. Vbene na wa miẹn wẹ a miẹn ọmwa ne ọ wu ukhunmwu otọ kina du nọ ọmwa. Hẹ! E my billy plans ọ han wa change na. A wa ulẹvba. Utagbe. Awa. Wẹ ni mẹ sẹ vba dẹ. Orhiọn mwẹ sẹ vba dẹ nọ khian. Iye gẹ na ugbegbe gbọ sẹ mwẹ. You too strong. Aye bu ẹka mu ibiẹka na. Wa ta na. Ekhi iran rhie igbe. Abiẹsi a wa rre ban. U rhie ima khian, u mwẹ choice vbe ọnọna. Baby. Baby, you know I love you so much, right? Of course, I know. When me kakabọ vbe wẹ wẹ tu. Baby, emi nọ wẹ anyway, mẹ rhie wan ne mẹ, wẹ wa lock up me na ghe ikọn. Ọni a sẹ a khin. Are you kidding me? Ẹ tama mwẹ gu mẹ miẹn nẹ o. Imẹ te wa yere, iwẹ ma yere. I've forgotten totally. Please, ye mwẹ rre la o. Please. Okay, fine, fine, no ma, iran wu miẹn mẹ egbe kakabọ. Ọ ghi na khama wẹ ni wẹ, ne ukhọ ọvbokhan wẹ fua, ne u miẹn ke na rhie mwẹ ye owa. What? Ẹ o, ne ukhọ ọvbokhan mwẹ fua. Ọ si gbọ ni rre. And honey, you know I love you so much, eh? I ma want okhuo rhọkpa do gu mwẹ ya gha wẹ. I don't want to share you with any other woman. Okay, uwẹ yọ ni khan na that ọvbokhan mẹ ma love mẹ. Ọvbokhan mwẹ love mẹ sẹ vbene u ya love mẹ nian. Ẹ u, ẹ ta ẹdẹ gbe ta ẹdẹ la ọ. In as much as I love you or I want to catch fun with you, does not give you that right to tell me to drive my wife away. Do you know who you're talking about? That's my wife. Okhuo ni ma gba wa koko wan ko khan kpa. Evba ma rrọọ, ugbẹn so amẹ kẹkan ẹ ma wọn. That is my wife. A wẹ, uwẹ na ọmọ do nene, a wẹ. Ama, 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 a o mẹ la wo la o. Mu mẹ tore nugu mẹ kpa. Oh, serious? Mu mẹ tore pa, please. Get out, get out, get out, get out now. Give me this. Ah, get out, get out. Because of your wife? I said get out. Because, oh, hey. Get out. I don't want to see you again in my life. I just don't want to see you again. Are you like this? Get out. Anyway, I don't want to see you again in my life. Get out. Anyway, Jia. Eje, wa vbe ghe o. Eje, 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 iwi, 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 iwi. Iwi o, ẹ fọ ye ma, ẹ fọ ye ma, ẹ fọ ye ma. Ya show wẹ, ya show wẹ, ya show wẹ. Ẹdẹya, vbe uwa ye, uwa ye. There is fire on the mountain, vbe uwa ye. Ẹkẹ na nọ, ọ wa sua mwẹ fua vbe uwu imọto ghẹ. Wa do mu mwẹ banbanna, banbanna. Babes, ẹ ne kherhe, ẹ ne imẹ ta kherhe kherhe na. Ne I wa ya ta ladian vbe unu wẹ, ne ọ hu ọvbokhan fua ne ọ rhie mwẹ ye owa. A wẹ ni ta. Ọ wẹ ni ẹdẹgbe ta. Ọ wẹ that's my wife o. Don't ever say that o. Ije, imẹ gha ye obọ ba bu mu. Ẹ mẹ na ba wẹ ne imẹ wa vbe fọn mẹ bigẹ na wẹ. Oh yeah, if that's the case, drop me. A wẹ ni ta. Ọ na wa gele wa gbe owẹ ye brake. Ọ wẹ ni tuorre ilo tuorre. Ẹ na wẹ, are you serious? Ọ ghi kiro ladian, ọ ghi ye obọ eva sua mwẹ. Oh my God. I te ya de sue, I te ya de wria. No, babe, babe, like, seriously. Egbe mwẹ vbe yan na a ta vbe uwu imọto na. Egbe mwẹ vbe yan na, uwẹ bed ọ hẹke na na ta. A dobọ vbe miẹn uwẹ vbe ye boka vbe ya mu nẹ, but at least, u vbe apply wisdom, easy, easy. Ọ hẹke na wẹ egbe mwẹ yan na. Lare, lare, do uwẹ bed mẹ na try rubbish na. Tọ, piọn mwẹ ogi ne bed. Ọ, wi ro gbe mwa. A wa ma ina ta uwu imọto o. You don't mean it. Amẹzẹ professor. Ena ẹ both spiritual and physical love. No. Yo gu ẹ guala. No, at least any year bomu now, baby, I understand, I understand. Anyway, on my own, no. Ọ ye mwẹ wẹ a guy wẹ na, a spirit ẹ wẹ gbegbe. Eh? Babe, why you dey talk like this now, eh? Why you dey fuck up? Why you dey talk like this? Eh, but ma ka mu mẹ na nẹ a. O wẹ imi ami mẹ na carry 200,000 naira mẹ nẹ a. A wẹ ma ka no. No be here na. Come on. No be here. Ọ ghi sunu na. That is what I am trying to think right now. Emwi ọni mẹ figure out ladian na. Emwi sunu. Of course I know. Something is wrong somewhere. Yes, wẹ ivbi Ẹdo wẹ erhan gha wegbe, u gha ma va ẹre. That is it. Vbene a na miẹn ghe spirit irẹn wegbe na, u vbe lu a stronger force ne irẹn. Wẹ gha lu a stronger force ne irẹn, irẹn vbe do re na. He go calm down. Wẹ sẹ odọ ẹmwẹ mẹ, sẹ odọ ẹmwẹ. Ah, ofẹn yẹn hin nian. Asọn ma na bo yẹn, avan vbe bo a. What are you saying? Asọn mẹ a ya si ehi yẹn. I ne ye wan wan wẹ wa gualọ. Ọtẹ, I bẹ nẹ. Ọni ọ a emianmiẹn owa. Ọ sẹ gbọ ni re. Yeah, true nẹ with a guy now, eh? Yẹn yi jere ti yẹn carry okhuo. A ma wẹ te ọ hẹn niyẹn. If care is not taken, yẹn ghi jiji yẹn ne ọ bi yẹn rre. Hey, my brother, Larry o. What's the now? Now I mean, where having Nigerian girls, they are so cheap to get. Wa demand yọ ọkpa, iran viọ eva nuẹn, iran viọ eva ba, ọ do gba vbe ya. Why they like that? They are so cheap. It's appalling, man. It's so disgusting. Why? Ẹ o, uwẹ a kere. Ẹ wẹ ebo kere. Yeah. So what do you expect? When we be kpamu di wo. Ma miẹn girl na ni zagha vbe a tie ẹre, Amẹzẹ ne ọ ma ma ne ọ wia. Ọ wẹ ne ikhuo ọkhan vbe fua ni rhie na wa. That's the problem right now. I wa mẹ tie avbe ni yi. Okay. Ọ na 2 weeks ọ ya la Nigeria, ọ wẹ na wa vbe girlfriend ni a, bros. Ẹ o, Dayo, ẹ baba na ma rẹn gbe. Ma ka guan nẹ vbe social media na. Evba ma na chat, ma na guan, ma na guan. De iwa ọnọ lọghọ mwẹ. Imẹ ye zaza, I zẹ banua nẹ. Wẹ, okay, ya la Nigeria, I tie ẹre wẹ gie agba vbe arrọ. Usaka mwẹ ni khin nian, ọ wa sẹ ne uwa ye na mwẹ gbe, my brother. Anyway, my brother, ibude ne imẹ mwẹ ne uwẹ is this. You have to be careful of those girls. Yeah. Yere igho mwẹ khuo ne vbe owa. Huh? Yeah. So you really need to be careful because avbe ikhuo na ya, iran ye obọ ekan ya khian. That's true. And again, guess what? You are very right. Yeah. Just recently, na transfer 200,000, eh? What? Vbene ọ ya sunu, eh? I don't know. But I gave her 200,000. 200,000 naira? Yes. Bros, wẹ na ra owa, u na di 200,000 naira nọ ho. Yet you find it difficult to give me just 10,000 naira? Ah, brother, why go we be Mudia, mudia, mudia. Ọni ma sẹ na wi ni, my brother. Listen to me, listen, just listen up. Ọ wẹ ne I rhie igho ni ni, I think she said 20,000 or something like that. Eni mẹ i suẹn gha re 200,000, 200,000, 200,000. I ma even gha rhie igho ni nẹ, my brother. Ordinarily, I will not give that girl 50,000 naira, even in my sleeping state. I will not do that. But I give her 200,000. Ẹbọ lo mẹ nian, you are very right. Bros, erriọ now. Am I not your brother again? You are. Mẹ ọtẹn ra? What's your right thing go me? By the way, ba, Daniel, Daniel, no, Daniel, have you now? Oh, wait, Daniel, have you give me? No, you have the mind to spend lots of money on girls. Yet, come on, 200,000 naira, you cannot give me. Then, the last time you came, when you have you, the other time, baby, you spend nothing less than 10,000 naira. This time now, Obere, why we do die on me? I can't take it. My friend, chill. And my plan is to take you abroad. Imẹ a mu wẹ a rrie ẹvbo ebo. Ọ ma easy, my brother. Ọ ma understand. Mẹ, rhunmwuda uwẹ rre usun nọ, imẹ a die Nigeria. Ma understand. Don't worry, I have a great plan for you. When I have you, No. Ayo, you have a great plans for me. Of course, yeah. Ọna emwi ne u ka ta kẹ ẹre ni a dee. The same story every year, ona. Ah, bros, you don't have conscience. Eh? The last time, u rrie Eko, wa ya control egusi wẹ. Erriọ I ghi miẹn wẹ sẹ. Bros, mẹ ọ da yọn. See, you cannot understand what I see. Listen, Wesley, thank you so much. Osaro, Ame, why is everybody? Irẹn ni, ọ wa tọ, ẹdọkpa vbe do sagbe. Avbe emọ ni kpẹkpẹ, ẹ ru yu ni efu ni mose, iran rre gua vbe do miẹn nian. Ekefekefe, ekefekefe ne iran rhie viẹ rre, irẹn ni ya keghe ọghọ ne iran o. Iran do iran kpe vbe agbọn, ege emwi agbọn ma ya gbe o. A je vbe wa o. Wa fa wa yeye. Mẹzẹ nọmọ nọmọ. Baba. Ii, wa tọ. Kọ baba. Irẹn o, kọ baba. Ure. Ire baba. Uyọ. Wẹ sẹ, baba. Yo. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Baba, avbe ọse mwẹ na hin na. Ẹ wa ta. Mẹ ya mọ ọse ẹ. Iran ghi bẹghe iwinna ne u mẹ. Vbene ọ ya tan sọnsọn. Iran na wẹ ne I la owowo. Ne I vbe rhie iran ladian. Oh. Ẹ i na viọ iran guẹ baba. Ne u la owowo, ne u rhie iran vbene u mẹ. Ne u wẹ vbene ẹ lọghọ. Rhunmwuda emwi ya gue baba ba. Ẹ sẹ eke ne u ye, ne emwi ne ẹghẹ de yọ. A sẹ eke ne u ye te ẹsẹ ọfo vbe ne egbe ọmwa. Baba ne u la owowo, ne u gu mwẹ ru ne iran vbene u mẹ. Dọmọ. Okhian ye o mwẹ. Ee, baba, emwi ya te wa de yọ o. Emwi ya wa ma vbene a wa ya mwa mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, emwi eso ba ẹko. Igho ni wa nọ re. Ọ wa gba, ọ wa rhie mẹ. Ẹmwata. A wẹ ne I ya tama ẹn ne ọ rhie mwẹ. Vbene I wa ta ladian, baby, will you marry me? Ọ ghi gbe owẹ ye break. Ọ ghi sua mwẹ ladian. I na ya de sue. Baba, I te de fian mwẹ owa. Baba, ọ ma kue. Ẹ, ọ kue, ọ kue gbọ gue, a saba ye. Saba ye ni. Ẹ, ẹ, ta, ki a ka sọ ni. Baba, mẹ wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ. Ọ wẹ ni, emwi kherhe ni khin. Isa si mẹ ye ye. Ọ wẹ ni kherhe ni khin. I trust you, baba. Awọ, ogi bọ ni a kha, wẹ ya rre otọ mwẹ. Baba, ọ ghi mẹ vbọ, okpia ni wa zẹ ọse na, ẹfe guẹ, igho yọ ẹwu, sokpan ọkpa nọ, I gha wa nọ ẹn, ọ sẹ wa vian. Erriọ ọvbokhan irẹn ne irẹn ghe vbe owa, erriọ iran pay school fees ivbi irẹn, erriọ iran wo ọna vbe ẹgbẹ iran, erriọ iran wo na, ọ wa sẹ wa complain. Baba la wowo, I ho ne u ru iyobọ mẹ, I ho ne u ru ẹmwẹ vbene a na miẹn wẹ, I gha wa ta ẹvbo ni na wa nọ igho. Kigho kigho ni rhirhi nọ ẹre, ọ ma na rhie mẹ rre na wẹ gba nọ. Erriọ wa gualọ yi baba. Afianma rre wa he. Erriọ wa gualọ sẹ. Emwi afi ta fẹfẹfẹ sin. Eni bẹghe wẹ nẹ. Eri plan ọrọ eni ta yẹn sin. Baba na baba. Yeah, those is already. Ajo bibi no fear. You trust well. Next person. Wẹ ye. Kọ baba. Baba, emwa ọse mwẹ ọ ya mwẹ rre. Ọse mwẹ ọ rhie ye ẹmwẹ okhuo gbe. Skirt na wa leke ne ọ ye gberra ban baba. Vbene ọ ma na fian nẹ vbọ, orhiọn ẹn sotọ. Baba ne u la wowo. Lahọ baba gu mwẹ dẹre. Ọ na wa rre eke ne okhuo ye, ne egbe ẹre ghẹ ikpaegbe. Baba la wowo, ne u gu mwẹ dẹre. Ne egbe ẹre ghẹ ikpaegbe baba. Ẹ wọrẹ a dẹ vbe ne ikọn, ọ wẹ yan wa vbe de sipo wẹ. Wa tie. Tẹri, tẹri. Ini, tẹri, tẹri, wa ghẹ. Tẹri, tẹri. Eni wo nu do. Ọ wẹ tẹri, tẹri na, wẹ ka tu, wẹ ka mu na ya nẹ. U ka sẹ ya nẹ. Baba. Sokpan ye ma miẹn vberriọ. I te ka wẹ nẹ, ẹghẹ ni ọ ma rhie igho mẹ. Ọ na wa mu iye etiọn, ọ na wa mu iran ye, ya nọ igho, wa complain. Ọ si na ka ya winna yan, but right now, ọ rhie igho mẹ nẹ, I ma nọ I gha cheat iran mwẹ, ọ like ikhuo gbe baba. I don't like sharing my man. Baba la wowo. Wẹ sẹ. Ọ wẹ fi ẹre, ọ wẹ ya ko. Hell, wẹ sẹ o. Agian bibi, ọna ya tẹle wẹ. A sẹ eke ne u ye te sọ fo vbe egbe. Wa do mwẹ. Eni wa do. Wẹ ni plan ma wa wẹ, wa vere wẹ ya sọ fo yọ. Ni ka wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ka wọ. Wẹ ka mu wa wẹ, ọ gha rrie ikpẹdẹ isẹn ne ọ dee. Wa i ke a dee. Wa i ke dee, emwi ya fẹ ne uwa fi, wa fi ya fẹ, emwi na ye otọ ne uwa, wẹ wa ya lu ẹre ka mu uwa, wa ya lu ẹre, wa dẹ ẹbo ghe. Agian bibi. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ sa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ mẹ sẹ. Wẹ ya, wẹ bua nẹ. A khuẹ wẹ wa dee. Ọ wẹ a sẹ ọmọ, wẹ wa dee, wa khuẹ ma, u ya khama ẹre wẹ, vbene wẹ gbe ẹ. Mẹ ma trust wẹ. Mẹ ma trust wẹ. Trust wẹ. Ẹ wa te kpa ọre, mẹ te ma emwi na wẹ. A de du ana. The thing, ọbo a yo wo a, ọbo a rẹ ebe, a rẹ wẹ obo otọ, mẹ ke ya advance, ọ ni put advance. Baba na baba. Iru wa na nẹ. A sẹ eke ne u ye te sọ fo vbe egbe. Ghian, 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 ghian. Baba o, e cabman ne wa tie sin. Ọ wẹ irẹn dẹ irẹn sikẹ ma ni, irẹn sikẹ ma ni. Ee! Wa dẹghe agbọn uwa, wa eha. Wa ma te ku okugbe ne uwa di moto kpa, e cabman wa ye tie, eba wa ye tie ole cab. Wa la rre o. Sọkẹn, I ka vbe gbe ima wẹ vbe ẹdẹrriọ. I ka vbe miẹn wẹ vbe joint ne ima ka vbe yo ni. I na wẹ ne uwa ghẹ eke ne uwa yo. Wa ghe emwi ne uwa ru ne uwa underline ẹre. Ọ na wẹ, ẹ o, Isọkẹn. Make I tell you something, eh? I no dey fear anybody wey dey fear anybody, because we no dey fear any bagger. Exactly. Isọkẹn, na where we for dey code as babes. Na there una for go dey code. Imagine. Isọkẹn, wa na hiẹ ọvbo, wa ya khian egbe ye tissue a. Wa elu chilling there, Isọkẹn. Wa ma emwi ne ọ hẹko uwa. Isọkẹn, I no understand. Te uwẹ wẹ hẹn vbe a? Amẹzẹ. Isọkẹn, te to uwa, wa tuẹn igbe. Na like this o, we fix una up o. Ẹ wa Amẹzẹ. Ọ na miẹn ghe anytime ne u ya miẹn ima, ẹ u na ro ne u cause argument. Huh? Vbọzẹ, vbe a gbinna zẹ una? Because eto gha sọn, ọ khẹke ne ọ khẹke ne u gba ro la. Ọ khẹke ne uwa choose joint uwa. Ẹ khẹke ne avbe big babes na do a relax. Where dey for dey code? Uwa ru ra yi. Imẹ ru wọ bọ ẹ. Isọkẹn. Egbe wẹ ọ gele wọ mwẹ. Egbe wẹ ọ gele wọ mwẹ rhia sẹ emwa. Mẹ mẹ titi wẹ mu han Amẹzẹ. Amẹzẹ, mẹ mẹ titi wẹ mu han ẹn. Isọ na, ọ ye ta wa, ọ sa ya vbe ya la tin. Madam, madam, ọ gbera sef. Sister, sister, nọ gua guan, a tete. Ta sẹ nọ guan. Iwọ vbe sẹ, lare, ọ vbe sẹ obọ wa vbe limit. Wẹ mẹ kere ọ kere wa sẹ vbe do na. Una no know una joint. Ugbi oko, igu ivbi, igu ikpe, kpobayi, Agbọn Park, bypass. Wa wa ya bi yo dọ, wa wa ya jiro vbe odọ. Ma miẹn ogbe na do vbe King Square, GRA. It's for the big shots now. Why una no try am? No, no. Keep person. Babes, calm down. Una dey craze? Wẹ ma miẹn ọpa ne uwẹ vbe taba. Ọpa ni iran ma fit evba ni. Because they are too local. Babes, gu mwẹ tama uwa. I ma ọnii miẹn fit legs of uwa vbe ọpa ni. Eke ne ọ fit uwa, wa te a rrie iye koriọnmwọ. Una dey hear am? Back, back, iye kẹ, ọ fit uwa. Rhoda, ma zẹdẹ a stroll odọ ni now. Of course, of course. You get? Wa vbe sẹ vbe gbe so. Wa emwi ne ọ khare, ọ wẹ wa gbe a rrie, wa ya gbe wa fa odọ ni. Wa ọ a? Babe, why you dey give those people level na? Okay, ni na can bypass yi. Make dem park go anywhere wey village attach to. Kene hold up na dọmwa yi. Make dem lift am for us. Express road, ọghuwa. Ọghuwa. Anyways, Ẹdo na ma na gu uwa, maybe area ni ma ha mu uwa, wa fi wẹ, wa ma vbe sẹ ne ọ je evba, wa te a rrie ne u ya gbe wẹ fo wa, wa. Babe, mo get out. We don't care. We don't care. You get out. Isọkẹn. I ma understand. Uwẹ mu Amẹzẹ. Ẹ, gẹn wa gua meke meke vbene, oh Jesus. Ma miẹn nọkpa ne ọ rrọọ ne ọ vbe yan evba tie ẹre. Abies, Abies ne ọ ma vbe ma ni go gbi, nyi, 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 nyi. Wẹ na miẹn, ọ ye bọ ne ọ ze mu emwi ne ọ sẹ nene, ne ọ do sẹ kpuru, ọ nọ khian wu na. Ọ mẹ nu, na ẹdẹ giẹ. So, I ma di motor ni ya dana ne ọ ma ma na, do jọ wọn, do jọ wọn ya mu wẹ, ma understand. Abi ọ baba ne ọ ma ma ni ya ne ọ rre ọpa ni nọ. Ọmwa ne ọ ma baba ni winna, ọ fẹnẹ mẹ ke ne imẹ ye. Emwi ne iran, mẹ ọ ẹgbẹrẹ yan, as I too know at times too. I no understand. You dey fear us, babe. I no understand. The thing dey make me dey vex. Aunty, wait, chillax. Aunty, ẹ suẹn ni mwẹ. Aunty, relax. Amẹzẹ too small na, wey you come dey make for where I dey na. Ọmọ ẹlẹki wẹ gẹ ne ya wan, ya bi ọgọ yọ ẹko. For wetin? Ọnise, wẹ mẹ ghi winna na, ẹ na khian wa ru, wa wa wu. My sister, iwinna na, igho kherhe mẹ gualọ vbọ. Ya wa miẹn igho kherhe ne I gualọ vbọ nẹ ban. I ya kie store, I ye kua vbọ ni. Wẹ tama wẹ, te u gualọ igho ne uwa ya kie salon, mẹ emwi ne u kie. Vbene imẹ ye na, I ma he dotọ, a ma wẹ ne iran be duplex ye yi. Gu mwẹ tama wẹ, ma he wọ gba, ma vbe uwa gba suẹn na, ma wa gba ma otọ, ọnii wa tama wẹ. Gu mwẹ tama wẹ na. Isọkẹn, du wẹ mẹ dẹ mu egbe iwinna na ghe te uwa gualọ igho kherhe ne ọ ya kie vbe salon ye wa ka karava kpa ye evba. Ọnii ma ka mẹ vbene imẹ yi khian rrie uẹ. Imẹ mu egbe ẹre, ye izẹ ẹre, I ye kẹ mu nọ ọmọ. Aunty, Avbe ọfẹn ni a degbe try rubbish, a ru yan vbe isi awẹ. Wa mi ya gbe ma yọ ru wa. Wa mudia na, aunty, ọnii sẹ, ọ mẹ sẹ vbe yọ na na. Ọ sẹ ma. Duro. Ah, yeah, na, na. Duro. Yeah. Aye just, yeah, na. Duro. Ah, aye just, yeah, na. Duro. Duro. Ah, yeah, na, na. Duro. Yeah. Aye just, yeah, na. Duro. Ah, aye just. Where you? So clean this car very well. All right, sir. So make sure we clean it. I the foot match. All right. But meanwhile, mechanic will bring the other of my car. Oh, there's no problem. So U make sure u clean it, eh? Yes, no problem, sir. No, go through the other side. Okay. Okay. Make sure the car is clean, oh. Okay, okay, you can do that. Oh, Terry, Terry. Abi, what's up? I'm fine. How you doing? So, sorry for keeping you waiting. No, it's okay. Uwẹ ma wa sẹ mọ gbare, iran park ye ba ẹvbo dọ ni. Okay, yeah, hold on. Okay. Meanwhile, baby, ẹghẹ ne I ya gu wẹ guan vbe nodẹ, u gha chat mu ọmwa vbe phone, do okhuo nọ ni hin. And levba sẹ evba, u na wa vbe fian phone yọ mwẹ, vbene u ya fian phone yọ mwẹ, ọ ma ma. Come. Ọtẹn mwẹ ne okhuo wa nọ. Ọ tie mwẹ wẹ egbe ma rran ye mwẹ and wọ rre hospital wẹ they need some money. I don't have cash to. Egbe ma rran ye wẹ. Wẹ i hama iran? Abiex, you know I don't have money. I mwẹ igho. So why are they disturbing me with egbe ma rran ye mwẹ, egbe ma rran ye mwẹ? See, I can't go and kill myself. I mwẹ igho, why will I save money? No. I don't have money to save. Ah, egbe ma rran ye mwẹ, ọ stay hospital. Baby. Eh? I ya gbe egbe mwẹ wa. Terry, Terry, this is your mother. Eh? Iye ọkpa ne u mwẹ vbe agbọn mwẹ vbe emwi ẹre na hin na. Osanobua la unu gba ẹzi rhunmwuda baba. Then u do gba ẹdẹ, I don't know. Baby, wa gualọ igho rhie gie iran because iye uwẹ na hin na. Abiex, I don't have money. Can't you get it? Okay. Is it your mother? It's my mom. It's not your mom. Egbe ma rran ye mwẹ, ọ stay hospital. I don't have money. Baby, you're shouting. You're shouting. Sorry, sorry. I'm sorry. Tell me, you better you just come up with something and forget about my mom. Fine, I'm sorry. I didn't mean to upset you, okay? Okay, just forget about my mom, okay? Fine, I will. Eguila. Terry, Terry. Well. Meanwhile, ovbi na, a guy ni nọ mu ekẹn ye site mwẹ, ọ call mwẹ. Ọ wẹ ekẹn ghi rre site mwẹ that iran te winna vbe ovbi na. Ah, yes now, I transfer igho gie iran now. Yes, ọni sẹ mẹ na rre na, I need 200,000 naira. Eh, don't need none, eh? I can transfer to him. He transfer then now. Oh my God, baby. I love you, baby. I love you. Oh my God. Yeah. I love you. Anyway, yeah, transfer again. Okay, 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 darling. I love you. Talk your own. Oh my God. All the silver latte. Okay, darling. Wow. 200,000. I love you, baby. Talk your own. Ohun wa to mwẹ o, wan wẹ to mwẹ. Erha gha guan wa ghi zẹ yọ, iye gha guan wa ghi rrie, wa ghẹ mianmian ghe ota. Babe, I mwẹ patience at all. In fact, 4 days wa do yi na 4 years vbe aro mwẹ. Ẹdẹ i rere egbe. Make this day come now. Na ya collect level na na so an lu ẹre. Babe, well, calm down. 3 days ọ i wa kẹ nọ gba. Babe, epa ni ọga nọ. Vbene Amẹzẹ wa gie ẹre erriọ wa de yi. Imẹ surprise vbene ọ ya rẹn ghẹ I ka confirm Terry Terry ne I ka gba nẹ. I was shocked. Ọni the difference between wa vbe irẹn na. The man no be carnal man na. A spiritual eyes on me. Ọ sẹ na ti decode wẹ wẹ ka gba the Terry Terry there na. You don't know everything. No be joke o. That man strong. No, the man too gallant, abeg. I wa fian obọ nẹ, I wa fian nẹ. Babe, wẹ gha wẹ ga nẹ na. Yọ dọdọn na, ẹna, ẹna. U mwẹ rich guy. Ọ vbe beautiful. Kevbe vbene u gualọ. But I don't love him. I ma love ẹre. But once ọ wa complete a project mwẹ ni, ọ wa nene obọ mwẹ ni, ọ gha wa bu ẹre nẹ. Ibọ mwẹ ni sakpasia na o. Hey! You don't know. A greediness ghi gbe ọse mwẹ. You're too greedy. Ẹ ta wẹ na yọ. Anyways, that reminds me. A guy na, this yahoo boy ne wa pest mwẹ vbene a ghe winwan na. Yahoo boy. I no know as the pocket be o. I ma di go gue, wa chewing gum mẹ, mẹ gua do ke chewing gum boyfriend. Babe, a yahoo boy. Ọ gha mẹ nọ na there, there. Eh, babe, uwa vbe yahoo boys na na miẹn na, most of them iran mwẹ wẹ package iran ye. But ọnọna ne uwẹ ta na, my sister, we advise you to go close to him. No ya observe, ẹ de tọ gele mwẹ gho na mwẹ gho. You swim now, you know what I mean. Sure. Ọta lọ gbe. No, na normal level na. Normal level no, baby, wẹ. Anyway, babe, you me, I ladian vbe so now. Ma ya take a nap small, ma ya relax small. Anyway, let that rebound. I make I wear this wristwatch. I dey check time. Ovẹn na, ovẹn. Pardon. Ore mẹ. Ukhunmwu na. Ẹzẹ vbene u ye mwẹ, ọ ya vbe ukhunmwu na nuẹn. Ukhunmwu na fian gbe. Iwẹ ne ọmwa vbe hiehie. Wa so, wẹ ne u khian la ukhunmwu na, wa so wa. Ikpẹdẹ a, u khian la ukhunmwu na la. Wa khian lu ẹre, uwẹ otọ khian lu ẹre ikpẹdẹ a. U te lu ẹre ne u ya de powder. U do ukhunmwu na, u tue ukhunmwu na, uwu powder ni, u lu ẹre la. U te lu ẹre ni, ẹ kọlọ ọmwa, ẹ gie ọmwa vbe kọlọ wẹ. Ọ rre ikpẹdẹ a zẹ, u bu mwẹ iran dee, vbene u rhirhi vbiẹ, u do khama mwẹ. Baba, wẹ wẹ na, wẹ wa sẹ na, vbene te aro khian ye wa lu ẹre, wẹ khama vbene ọ winna ẹre. Wẹ sẹ baba. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Wa vbe kpo wẹ, ne u ya vbe ya zera. Amẹzẹ mwẹ vbo, abiẹsi mwẹ vbo, ẹdẹ ya mwẹ vbo, iran la vbe vbo. Owa gue ne ọ mose ghe rhie do mwẹ tae, owa gue ne ọ mose o, iran la vbe vbo. Wa gha gha la vbe vbo, ne ọ ma rẹn ne ọ ye, ohun wa to mwẹ o, ohan wẹ to mwẹ. Erha gha guan, owa ghi zẹ yọ, iye gha guan, wa ghi rrie, wa ghẹ mianmian ghe ota rẹn khọle, evba kọ vbe owẹ o, ota gha rrie ẹre o, u gha miẹn ne ọ fua ghe te uwẹ fua. Tẹrẹ ẹzo, tẹrẹ, tẹrẹ ẹrẹ. Amen. Iya, u ya gbe mẹ wa, wa gbe mẹ wẹ. A ke wẹ, wẹ ke wẹ, a ye mi wọ wọ ma. Iya, I ma ka vbe rhie emwa na vbe dee. Ọ ma, mẹ, ovbi wa wọn ebi ẹmwa na, gẹla wa na. Ẹo, a ọnii ọ mu mẹ rre na. Meanwhile, ọ ghi ju ẹmwẹ ke deba. Iye mwẹ, wo? I wa sẹ shop ọ ghi ju ẹ, provision store ni, ọ ye vbe provision kiosk. Emwi rhọkpa ẹdẹ rre uwẹ, emwi ya nọ rre uwẹ mẹ aviọ, imoto, space ye rrọọ. Emwi rhọkpa rre shop ni. Ẹdẹrẹ ọmọ ka vbe mu yu a rrie hospital, egbe ma ra ẹmwẹ mu a rrie hospital, mẹ ma understand. A uwẹ na rẹn wẹ tan, a big boy with different cars, with a big house. Ọ ma khẹke nian, ọ nọ ye vberriọ nian. Osazo, ọgbọn gbo ya. Isu wẹ nua. Ọgbọn gbo ya. Ah, Terry! Nuku gbo ẹ. Ọgbọn gbo ya. U try me again. Terry! Umana, but I swear to God. Guys, if I no give you your intestine for your hand, Ogun will kill you. Iwinna ne ọ ma kan wa wa do amu iju ẹ nọ. Ma mẹ ke na gie mwẹ, Ogun ọ gbe iju ẹ. Wa bo khian. Wa sọ. Wa. Ẹmwẹ otọ rẹ ẹse. Ẹmwẹ otọ rẹ ẹse. Ọ wẹ vbọ. U miẹn ukhunmwu na te ọre mwẹ. Ẹghẹ vberriọ, ọ fian gbe ukhunmwu, ẹ ya rre ẹghẹ, wa ru na mẹzẹ. Vbene wa miẹn ukhunmwu na, wa ru nẹ, wa khuẹ nẹ, ugbẹn ni, u ya ra ota, u ya ra ikpẹdẹ a. Wa ru nẹ gie. Ukhunmwu na tie aro amẹ aro, ọ lẹ khua o. Emwi ne ọ rhirhi nọ ya fẹfẹ, ọ khian ru ẹre nuẹn. Wẹ wẹ ọmọ. Ọna diguẹ. Ukhunmwu na, ẹ vbe kila wa ye, wa khian lu ẹre, u ka zẹ vbọ, u zẹ vbọ. Wẹ ke ọ rre ọse wẹ gbagba. U zẹ vbọ, u zẹ vbọ evbare. Ma, vbene bu sẹ. Owo, eva, eha, ọ fẹ gbe. Wẹ sẹ, baba. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Wa to. Ini igho ma hin ghe na. Igho. Mẹ fi igho ne ọmwa yi. Ukhunmwu na, ọ gha sẹ ne uwa ne uwa rhie osan vbe ẹse. Baba, bẹghe. Baba. Ọna wẹ ya wan ne ọ wa rẹn iwinna. Ẹ nọ. Okpia nọ, ebo nọ rẹn iwinna, ẹ fi igho. Epa wẹ vbe worry. Vbe a vbe ye ghi ma wẹ iwinna na. Yes, sir. Wa wẹ ya da vbe boghe. Baba, wẹ sẹ. Wa wẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Yo, ọmọ. Wẹ sẹ. Emọ. Ọmọ o. Kọ baba. Wa tọ. Kọye. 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 Vbọ vbe ru ọhunmwu? Iye unu gie mwẹ nọ. Iseke ne ovbi wẹ ye tẹre na khama na wẹ tẹre a. A i wẹ gie mwẹ uhunmwu na khama wẹ egbe ma rran irẹn o. Eni wẹ ya khama egbe ma rran irẹn, wa rhie ọgọ na wa gbe ọgbe ye ẹmwẹ na wa. Tẹre uwẹ wa gbọgọ ye ẹmwẹ, ya yi uwẹ. Ọ wẹ ne imẹ ya rhan unu imẹ na khama irẹn wẹ egbe ma rran irẹn. Ẹ na wẹ, ah, uhunmwu ne u te gie mwẹ na, I khama ẹre nọ. Ọ wa fo. Hi, ighẹ tẹre. Kọ ovbi mwẹ la, wo ghẹ gu rhunmwuda mwẹ mwẹ. Etẹre ne egbe hi, ọ na wa rhie ọgọ, ọ na wa va ye uwẹ uhunmwu. Iye, mẹ ma rẹn ne ọ sunu na, but I wẹ ne I vbe khama ruẹ, e de church u yo ye, e de obọ ne ọ kẹ u vbe yo. U ya gualọ otọ ẹre because ene tẹre ya behave, mẹ ma ghi understand. Iye vbe ọmọ ne mẹ de avbe ibiẹka ikhuo ne ọ lele ni nọ. Gbe te iran ya rhie emwi. I ma rẹn ne a ya ta yọ, hẹke nu. Ihọnmwi mwẹ, irẹn mwẹ ne u tama mwẹ, wẹ I tan fi ima do diguẹ agbẹ mwẹ oma. Rhunmwuda Etẹrre ka ye vberriọ ovbi mwẹ. Lahọ ovbi mwẹ. Lahọ. Iye mwẹ. Ẹn? Etẹrre, Etẹrre. Osanobua rara mwẹ khian gui na. Ọ fi ẹwe rhie mẹ, ẹrriọ ka ye. Ya, vbene a khian, uwẹ sẹ mwẹ. Uwẹ sẹ mwẹ. Etẹrre, Etẹrre. Hey, Etẹrre wa ye. Osanobua ne erha mwẹ la wowo ya fi ẹwe rhie mẹ, ẹrriọ ka ye. Frank. Emwi ne wa tama uwẹ sẹ, wa wẹ ne ọ ma rẹn emwi ne I ta sẹ. Ah, Ifuẹko, ẹ i wẹ te I ma rẹn emwi ne u ta sẹ. Ọ ghe ẹmwata ne ọ rrọọ, I khian sẹtin date wẹ, rhunmwuda uwẹ gba khian mwẹ. I ma ni do si ẹzọ ne uwa eva. Ma vbe gba khian wẹ, ma ọse. Ma gba khian wẹ. Okay, abi imoto ne ọ ya mọmọ mu guẹ, ọni wẹ sẹ na guan vbe yan na. Frank. Hey, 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 Frank. Mi a sisi de nọ sọrọ nọ wẹ. Ọ ke mọ mi. Huh? Okay, well, well, well. This is beautiful. Atete, I thought I've warned you several times to stay away from anything that belongs to me. So, ọmọ mo ri ma gbe ko wẹ, a boyfriend mi ni me zẹ ba na. Ọmọ ọkpa wọ. Hey, hey. Point of correction. Boyfriend wẹ wẹ kha, ma wọ da fun wẹ. Ọkpọlọ sa ghẹ na. Ọwa kpọlọ, ọ ma wẹ gha. Really? A ma si mi anya. So, a guy ni mẹ zẹ ba unu aba, ni mẹ zẹ shi. Ẹ wo wẹ a gu mẹ share. Get it, babe. I wan close my eyes now. I ke ra omẹ wa. Woman, get out. Babe, I go forget bottle for your head. Okay. Get out! My precious! Get out! What rubbish? What again? What again? What again? Ah, if you don't see me here, always where? Will you stop already? Will you stop? Stop! How dare you? So, here don't me, me. We now mudia kege of. For what? Eh? No way. Eh? Yeah, I wi a do miẹn wẹ. Ọ na wẹ ne I mu yẹn sẹ. I mu ẹsẹ ma, ẹ mọ vbe ọ ghi a ta. Okay, ọ na ghi post. No, I didn't even respond. Me? Ah, ah. Baby, wọ ba baby o. Wẹ ne mẹ mu khian, wẹ ne mọ khuọ vbe. My goodness, why are men like this? It's in your nature to cheat. You can't change. Excuse you. Oh, please. Sweetheart. Oh, irẹn ni rre. Wa tọ o, ne ọ bu wa gbe o. A wẹ si gbe mwẹ o. Ne I ya fẹ ni dikpa tabo na, ọ gẹ so, ọ gẹ so ọmọ ne ọ ma o. Na mwẹ ne I mwẹ. Na mwẹ. Lajẹ san. Ee, Amẹzẹ dọnvwẹ ọghanmwẹ ne uwa. Lajẹ san bọ. Wa fu egbe. Lajẹ san na mwẹ. Wa tọ o. Lajẹ san na mwẹ. Wa fu egbe. Lajẹ. De vbe viẹ e? Ivie na mwẹ. Ye ye vbe a fẹ ma. Na mwẹ. Te egbe ya wa ọkhọ mwẹ rre. Na mwẹ, mẹ ma rẹn wẹ vbe fi emwi ne ọ balọ vberriọ ni. Isigbe, ẹtin mwẹ ne imẹ ya fiẹ nian, wẹ vbe hia vbọ, emwi ya fẹ vbe gu Amẹzẹ ne ukpokhuo. Na mwẹ, mi oti ba. A fu egbe tọ o, ọghanmwẹ ne uwa. Goyọ. Na mwẹ. Iwẹ ni te do kpokpolo gua. Ọ gua. Ẹo, ẹgbokhuo, wẹ da sẹ uwa na ni, ẹgbokhuo, mẹ wẹ ne ya fẹ ne ẹse. Wẹ ne uwa na yan rẹn. Uwa rre kene mẹ wu ye vbe aka. Ogbẹ wẹ ni, ogbẹ wẹ ni, u ya ghẹ dẹ ọkasẹ. Ọkasẹ, u ya gualọ iyan rre evba. Do miẹn mwẹ ghe, u ya lu wọn ikpo kene gbe yọkhọ yọ, a tun ima yọ. Ma i gba ẹre, ọ wẹ a ya i da. Ma, a gha ru ta ẹre, wa fu egbe. Emwi ya fẹ gu ẹre te Amẹzẹ. Wa tọ, okpokhuo. Emwi ya fẹ wa gu everything dey with am. Ẹn, ne wa tọ, ọ khuo ne ima ya rhie gu mwẹ. Ẹn, a ma gbe. Vbene imẹ fi erriẹn vbe fi, vbene uwa fi erriẹn vbe fi, ma ya fẹ gua fẹ kugbe. Ẹ i winna yan ẹn. Rọbo, gede fọ ọbo na. Rọbo, ọmọ ne wẹ rọbo, wẹ ne ọ da wọn obo ghe. Gue pastor, vbe gue ọbo, a gba kpigho ma gbe ghe. Pastor, mẹ wẹ, ọbo mẹ like sẹ na sẹ. Rọbo. Ọ na ma. Ọ, Irọbo, Amẹzẹ na, mẹ a tẹtin mu ẹn dee Irọbo. Igbalẹ gbua. Idiot fellow. Iran ni wa tọ ọmọ wa gbe, wa rre vbe gbọn. Welcome. How far na, boy? Bros, hello. Koyo. Bros, la, ẹgui, sorry. Ya te ne wẹ dọ Ọsimade oke gha Amẹzẹ. Rhunmwuda for some time now, ẹ rre owa, a ma call number ghẹ yo. So I was wondering if she's okay. Rhunmwuda Amẹzẹ ne ọ ma ma. Because of that idiot, is that all you say on Amudia? Is that the reason why you stopped me? I'm sorry, bro, but he matter when he take. Hello, bros. Again, oh, the arrogance again. You know what here, cause he where? You know what here? Very arrogant. This is exactly what Ameze always complain about. Ọwẹdẹ wa ru. What's this? Babe o, abi ẹbọ ne baba ru na Ameze ọ ya ru mwẹ na, ọ wẹ ne ẹguọghọ mwẹ guan. But this is serious. Babe, ọ gha wa ọe. I only lu ẹre tẹri tẹri. Hey, my goodness. La gia khian. Baby. Come, Daddy. Daddy, la owo do gu ima mu ẹkpo. Ayan ẹkpo. Zẹ vbe ọbo, ọbo guan vbe ẹkpo rre. Wa ku ẹre na. Iya, ọ wa wẹ na. Owu mẹ. Ẹhẹn. Baby. Wa bu ọbo mẹ. Emwa na ma viọ emwi, de ne ma viọ emwi rri, emwa na ma rre. Ma rre wọdọ fi ima nian. Ghẹ, I yayi wẹ imọto na safe ima na o. Rhunmwuda, ke imẹ kọsẹ mwẹ Amẹzẹ, ma ya koko ni igho ni ma ya dẹ imọto na. De te irẹn rre owa ni, ima sẹ ne iran fiẹ, since irẹn rre owa, ma wẹ ma mu a die emwa na. Ọ ni wẹ imọto na wa safe. Ọ gha mẹ de wẹ guan kẹban. Amẹzẹ, ọ si uwa ye. Ọ rre uwa de sa. Wa fi iran wa vbe wa gba gba yo wa. What? Daddy. They can Amẹzẹ ye. Uwa Amẹzẹ. No, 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 come on, that's not possible. No. Amẹzẹ rre owa na. Ah, possible. Oh, Amẹzẹ ni mẹ, ẹ guan wa gha na, ọ do gu ma gha. Ẹ ti are ma nọ na o. Erriọ nọ ni ne guan wa gha, erriọ nọ. But you're supposed to be in your boyfriend's house. Exactly, you are very correct. Èmi a hiẹn. Wẹ boyfriend mẹ mẹ je na. Ah, ọ wa wa mẹ je na. Uwẹ. Excuse you. No. Wa do ni gbe wa mu ẹkpo wa na, wa wa gba pa. Owo da fi mẹ. Don't say so. Owo da fi mẹ. But emwa na ẹ mẹ. Ọna ta ọgbọn na na yi. Daddy. Wa fi mẹ, wa fi mẹ, wa fi mẹ. Ẹ ni wa ṣe. Na ye. Ẹ bá wẹ guan. Ẹ baby. Ẹ mọ mu ọkwa. Wẹ wẹ na pa. Wetin dey happen? Something dey happen now. Okue na here I dey put. Emwa na cemetery. Ni ye ko ye ye. Wo dio a ghere ghere. Jagun ya guan o. I no fit shout o. I will talk to it. Ma worry. Yawa. Ọ na wẹ rọbọ, wẹ rọbọ, mi. Rọbọ. Amẹzẹ mwẹ vbo, abiẹsi mwẹ vbo, ẹdẹ ya mwẹ vbo, iran la bẹ vbo. Owẹ gue ne ọ mose ghe rhie ẹdo mwẹ tae, owẹ gue ne ọ mose o, iran la bẹ vbo. Wa gha gha la bẹ vbo, ne ọ ma rẹn ne ọ ye, ohun wa to mwẹ o, uhan wẹ to mwẹ. Erha gha guan, wa ghi zẹ yọ, iye gha guan, wa ghi rrie, wa ghẹ mianmian. Yeah, but yeah. Yes, sir, done, sir. Yeah. Avbe guest ni rre emwa na, I te gualọ. Avbe iran rhọkpa rre owa. Iran rre owa, ọ ghi rre 3 weeks na, iran rhọkpa rre owa. 3 weeks? Yeah, 3 weeks. Even I kẹtin ka sẹ emwa na the other day, a ma miẹn iran rhọkpa. Ne ọ vbe rre owa, vbe rre owa iran. Iran tie Abiẹsi ne ọ rrọọ, ọnii I te gualọ, mẹ, ọnii. Abiẹsi, Abiẹsi. Iran rhọkpa rre owa, iran gba wa kpa. Iran rre dọmọ, iran tama ẹghẹ ọse ma. Wẹ mẹ sha. A ka ma ọmwa. Okay, Moyi Terry. Okay, Terry. I ka miẹn wẹ ne I ka rhie nọ na. Anyway, okay, so na me, I will see, man. Okay, ọ ma. Khian zẹ kpẹ. Abeg, liga, ine wẹ ọmwa gbudia vbe uwa vbe liga vbe emwa, ine wẹ, vbe okede? Gbi, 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 vbe okede? Ẹ vbe ba iyeke uwa, wa khuẹ yọ khian ya ku Abẹtu. Akugẹ. Ẹ mẹ ọvbe. Vbọ khin? I wa rre owa, I na wa vbe a ru ẹre na wẹ a. Ọse mwẹ Akugẹ, vbe ọkpa sẹtin ya gu okhuo ne a yin vbe owa. Izẹ ruẹ ruẹ, ẹ na wẹ o, gu mwẹ wa dee, ne I do ghee, deghẹ I vbe mwẹ iyobọ ne iran sẹtin ru nuẹn, ọ ya mwẹ rre. Ẹ o, iyobọ wẹ ma gualọ at all. Gha mẹ ne ọ fi ku ya khian, ẹ dede gu fi ikhuo ya khian. Ẹ o, imẹ ne ọ ta kpa, Abẹtu. Erha imẹ ke kpa rria wa. U ta sẹrriọ wẹ, irẹn khu, ikpo ọbọbọ. Ọ ghi rre akpọnmwẹ ọbọbọ ni, ẹmwata wa ni. Ẹhẹn. Emwi rhọkpa i rrọọ ne erha ma ma mwẹ, ekhun ne erha mwẹ, vbe uwẹ vbe ya zagada bu vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ẹhẹn. Wẹ vbe wẹ erha imẹ te kpa rria wa, wẹ okhuo irẹn ọ ya yin te kpa rria wa. Yeah. Avbe koko bas, avbe ọse ni wa ni rre uwu, ọrọre nọ. Wẹ imẹ ya khẹ na. Mẹ ne ovbi ẹre na, wa ovbi three wife, wa baba vbe ye okhuo na. Imẹ i da suẹn. Wẹ sẹ mẹ vbe ẹkun. Danmwehọ. Abẹtu. Emwi danmwẹ ni. Ọ, vbọ ru? Emwi danmwẹ ni, ọ zobọ ne ọ kẹra. Ha? Emwi danmwẹ ne erha gha mwẹ. Ọ si ẹre ne erha ma na tọ. Rhunmwuda, vbene emwi wa vbe de uwẹ na, ẹ rhie emwi gha de erha, a ke miẹn ọmwa ọkpa. Now, de emwi di mẹ ya. De emwi di mẹ ya. Ẹ o wẹ okhuo mẹ, wẹ okhuo mẹ ne wẹ ya rhọkpa ne wẹ, a wa erha ya dia. Ẹ gie emwi da. Emwi a da wa vbe rere kpa vbe yan vbe erha. Ọlọghọ. Iya, Akugẹ, wa wẹ ya tama wẹ. Wa gha ta. Iyọ dẹ ta. Iye first ta. Ẹhẹ. Ne u miẹn rrọọ. Ẹ o, ọ ma khẹke wẹ a mwẹ emwi eva rhiọkpa mẹ. Vbe okhuo? Vbe okhuo? Ẹ okhuo emwi nọ, de emwi ne ọ rhirhi a khian, u fian miẹn wo. Vbe okhuo, Abẹtu, vbe okhuo? Wa gbe miẹn wo, ẹ ti fian. Ọ na miẹn wo. Ẹ gia gha. Ẹ gia gha. Nọ lẹpẹ de share o. Nọ lẹpẹ. Wa, eha. Ya ye miẹn ọmwa na, u kia kẹ mwẹ. Ẹ ya, ẹ ni wa ghe guọ, wa ghe vbe ghe vbe o. Di enu nọ. Ni ga. Di enu nọ. Ẹ mu wẹ ga wa. Ẹ wẹ ya. Iran ni ọse na yuẹ. Wa lẹ gbe ya, ba, a rrie, ti yuẹ gbe. Ah. Akugẹ. U ku go a? Ẹ mọ itiọ ni nuẹn rhunmwuda, emwi na na wẹ khin, pẹgi. E pẹgi wẹ khin. Wẹ da suẹn. Akugẹ. Mẹ nọ. Abẹtu ne ọ si erha. Ẹ wẹ mu rre ovbiẹ. A wa bẹ ya ghẹ hun fẹ. Ahoho, a miẹn etẹn mwẹ ọ rhuan wẹ. Dẹvbe u ba nọ ẹkan. Owa ọmwa mu imẹ na sẹ mwẹ nẹ ru, ẹ wia sẹ mwẹ. Wẹ. E beg u khin. Wẹ, I na wẹ face wa Akugẹ. E beg u khin. Ugbegbe, emwi ru ẹgbe. Daddy. Ba serious, I mean, emwi ru ẹgbe. Erriọ nọ. Ọbọ nọ ni gbe mẹ khin. Ọmọ nọ kha ewe rọbo. Ọ nọ tua ọbọ ghe. Vbene ọbọ rre emwi, rre pastor rre emwi, but ọbọ sẹ ẹre. Daddy, mẹ love uwẹ gbe. I will tell you, gay dey ọbọ. Meanwhile, Daddy, boy, uwẹ, ẹlẹdẹ ne u mu a dee vbe ẹdẹrriọ ni. Ne ima ya lo wọn ogie ni. Ne I wa ya rhie ẹlẹdẹ ni wa dee. I ma te rhie miẹn owọ vbe. Daddy, na wo wo. Avbe emwa ni do ru emwi vbe obọ wẹ. Wa lahọ, hama iran. Wẹ ne iran mu ẹlẹdẹ rre, wẹ ne iran ghi mu emiọnmwọ vbe rre. You are luckless. Wa ghẹ, uwẹ wa ma zẹ. Wẹ, you are luckless. Ọ wa debọn, ọ do yo, ọ do kpuru ya vbe ogun. Okpuru. I hama ẹre wẹ ya degbe fi ya nẹ. I ya fi, I ya fi ya nẹ, I wẹ ne ọ mu ẹlẹdẹ ya do ya wẹ. Hey! Daddy, ugbẹgbe. Ẹlẹdẹ ni mu wẹ, u rriọ. U mu ẹlẹdẹ mẹ. Avbe tọ ni ya. This is black ẹlẹdẹ. Wẹ sẹ, Daddy. Oh, ko ice. Ee, wa tọ. Ọmọ ogun. Erriọ nọ, erriọ mẹ gu ne uwẹ ya wẹ. Ẹlẹdẹ. Oh no. Na gbe ghi ya tota. Na a ni uko ni tẹlẹ. Ah. Wẹ rhie ẹko. Daddy. Ide. La wo, la o. La egui ghọn mwẹ. Egui. Egui ghọn, okhuo a ke ya wa ya mi nẹ. Egui pepper soup dey hungry me. U tama mwẹ. Mọ egui. Ta yi, ta yi rri mẹ. Emwa de mẹ ya do ye ogun ya, ya do ye ogun ya ogun. U tama mwẹ wẹ ne ọ viọ eva rre. A khan te okpẹ, ọ wẹ ọ mẹ kẹ eva. Ọkpa, ọkpa nọ ke mu nuẹn, u ya rriọ, pepper soup. Avbe tọ nia. Ọ sẹ egbe, egui de ban te ma die. A wa gbe, u ya ogun. A ogun ẹdẹ, u ya gbe, u ya pepper soup. Ma. Egui, wẹ ogun a wa mẹ ya ye fo. Egui ọmọ uwẹ. Ya mu yọ ma, ẹwọ rẹ ya. You look smartless. Wa khin, wa look dull. Ogua, wa khin nẹ. Na dẹ emwi ne ẹdẹ mwẹ atọ, egbe mwẹ wa weak, amwẹ mwẹ wa rria. Amwẹ mwẹ wa rria? Ah. Ọ rria vbe wẹ emwi sunu. Mẹ zẹ, u take nẹ kherhe. Uwẹ take kherhe, wa nẹ. Okhuo a wan nẹ, ọ do weak. Ma, emwi rọ nu a. Ọghọ ni, okhuo a khian biẹ ne ọdọ ne ọ ghẹ, erriọ weak, erriọ smartless. Ọ yan dọ. Mọ yan wa ya. I owe everything. Mọ yan wa ya na. I owe it now. Mọ yan wa ya. Ẹdẹ ya, ẹ wọrẹ, ẹ ke mi gualọ khama mwẹ. Irẹn wẹ gualọ egui ba nian, egui de. Abiẹsi wẹ gualọ ẹlẹdẹ, ẹlẹdẹ de. Wa gualọ na. Ha? Izo. Izo. Wait, wait, Abiẹsi. Dad. Daddy, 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 daddy. Wẹ, a te mi wẹ so, wẹ take, wẹ so ya ma. Ẹdẹ ya, ọ take ne ọ mwẹ na. I, wẹ wa miẹn ọmwa nẹ, baba. Obọ vbe kọ wẹ. Ọ wẹ gualọ uzo ne ya re, ọ wẹ na. Ẹ gie sa mẹ. Ẹ gie mu ye kpọkpa tọ. Wẹ kue, ọ wẹ vbe dee. Now you now help it. A ke miẹn vbe ọ biẹ, mọ mu keke vbe Amẹzẹ. Ni wa ju wa ya miẹn sẹ ya nọ rre owa. Wẹ, you are okay, ma, ẹ mu kama wẹ o. Ju wa ya miẹn sẹ ya nọ rre owa. Ẹ mẹ wa mọ. Ẹ mu na o. Daddy. Ẹ wẹ ma vbe. Ẹ wa mọ. Ẹ wẹ ma vbe ko ni, a wẹ ma, ọ wẹ a rre. Ẹ wẹ na wẹ no, ẹ wẹ na wẹ no. Ọ wẹ a rre ko. Ọmọ wo ma rri ọba. Aya. Baby, wẹ no khian wẹ. Iran ma ne iran sẹtin wẹ ne na, Daddy. Ọvbokhan tẹkẹ, gari uko ni. Ẹ kpokpẹ. Wa si a. Yeah, I will call you back, yes. You have to wait till we, yes. Saze, wait now. Iya, na ko even na. Saze, Saze. Lao, lao, lao. Saze, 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 listen now. He ain't fuck up. See, I know, see, he may want fuck up. Eh? You ain't want fuck up, Kero Ade. Kero Ade, maybe I va ohun ẹdẹ rọ ni na. Imẹ no vbe a worry mwẹ. Gọe, Terry, a i te ima vbe wẹ gui. Eh? Eni mẹ ye khama wẹ, mẹ ye khama wẹ. Eni egbe wẹ khama wẹ, eni egbe mẹ, eni iye khama wẹ. Ima wo ni ya, nu wẹ ya gba oghi ye mwẹ. Iye mẹ wẹ nu gba oghi, ẹ iye mwẹ. Eh? U ma dẹghẹ na. A te ma gbọn wẹ, a te mi yi mẹ yu wẹ. Eh? Oh, eni iye ma gbọn. Gọe. Saze. I girlfriend mwẹ Abies. Wẹ wa rrie uki ọkpa wa di na. Mẹ ma ghi miẹn Abies. Ke ka vbọ si ọre, I ma ghi miẹn, I so wu iran. I ma miẹn iran wẹ iran travel, I nọ ba ẹre yo. Egbe na wọ mwẹ. So, ẹmwẹ Abies ọ mu ye, ọ ye mu wẹ. Ba nu ye na. Eo. Wẹ, ne I khama wẹ, ẹdẹ ne I ye village na wẹ ne I ya miẹn erha mwẹ. I miẹn Abiẹsi kẹka vbe iru a vbe si ọre, iran rre village evba ne iran rre owa okpia ọkpa. Wa khian miẹn. Osazẹ, ẹmwata. Na bros. Ene ma Abiẹsi ọ yi wẹ mu mẹ mudia. Wẹ kẹ na miẹn ma guan kan. Ẹ, iwinna Abiẹsi. E village wa. Ọ rre evba ni, kiẹn ke evba tie. Mẹ na, a te wa gbọn mu emwi ye mwẹ ye uwẹ. Iran, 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 iran. Iye mwẹ Amẹzẹ. Ẹdẹ ya. Iye mwẹ o. Wa nọ sunu. Zẹ vbe ọbu, ọ keke ọbu wa vbe ota. Ọ na fi ibiẹka ẹkẹ lẹga egbe. A rre emwi. Ọnii ọre ne ọ rre obọ. Ẹhẹn. Wẹ wo, Abiẹsi. Daddy. U gha rrie aka. Obọ ẹvbo na ka rre evba. Owẹ vbe rre evba ni. U ka rrie obọ rre nẹ, u gha dee. Gba vbe avbe ihua wẹ ka gba gha ẹdẹ. Obọ ẹvbo. Obọ ẹvbo rre. Daddy. Ọbo a kha na. My daddy. Pastorless. My baby. A gha ọbo, a gha rrie owẹ ẹvbo, a gha rrie obọ ẹvbo, a gha rrie ibiẹ ẹvbo. Erriọ. A gha rrie, wọn kpokpo ne ọ gie ọ, wa do lẹ. Ẹ sa ọbo ne. Wẹ na ma, ruai. Daddy. Obọ ẹvbo na hin. Mo ni hua dua gba gha e, ti mi, wẹ ka mẹ na e nẹ. Iye, mo rre nu gẹ, ẹsẹ gẹ na wa wi asu. The same, wẹ mo na mu ẹre. Ọka. Ẹ yo nọ. Teti mẹ ghe rhie rọbọ na ọmwẹ. Uwẹ ku isi vbe miẹn na ọmọ ko. Uke igha. Wa bu mẹ, wa bu mẹ, wa ghe ọmọ, wa bu mẹ. Wa, wa, wa. Ọgọ, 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 ọgọ. Ẹmwata. Ẹmwata. Ena ya wa sunu kedere wa dee, vbọzẹ wa ma na tama mwẹ? Baba, ẹ vbe ẹmwẹ mwẹ vberriọ ni, ma vbe ọse mwẹ na, ma vbe a mwẹ ẹzọ kherhe vbe otọ. Da ya gu ẹre guan, ẹ rrie, ẹ na wa ẹwẹ. So, eban rere vberriọ otọ na, ẹ na wẹ ne I do vbe khama. Na wa sẹ aye uwu baby vberriọ. Eban wẹ rrie otọ, baba. Ma, I họn nẹ nian. I họn nẹ nian. Gẹdẹ nẹ na kpa. Ẹ i ra tama Akugẹ, ẹbo ne ọ ya mu ne ivbi ẹleke ni vbene Hausa mu ne emẹlumẹlu lele oha khian. Ẹdẹ nẹ na, ẹ ya fa ẹwa. Ẹdẹ nẹ na khian fa ẹwa. Wa dia khẹ mwẹ. Wẹ sẹ baba, mẹ trust erha mwẹ. Akugẹ. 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 Baba, ọmwa gua mwẹ ta. Akugẹ. Akugẹ. Abẹtu. Akugẹ. Ye emwa ye uhunmwu. Ye egbe ọkhọ mwẹ ke ọkhọ mwẹ, okhuo ni vẹ ye owa. I ma rrie agbọn ruẹn, wa miẹn agbọn ẹre, wẹ wa baba mwẹ. Owẹ wẹ a tu owa mwẹ, ọ gbi, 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 wọ yan wa. Abẹtu, ye emwa ye uhunmwu o. Ye egbe ọkhọ mwẹ o. Epa, epa la ọni sẹ. Adobọ mwẹ ne ọ wọn khin vbe ẹvbo na. Wa sirra, wa tẹbọ ne erha mwẹ a. Abọ mu ra, wo ni gue ra wa. Ha? Ye emwa ye uhunmwu a. Mẹ wa. Kunu ẹ. Mẹ wa. Akugẹ kunu ẹ. Akugẹ. Ẹrọ gbọmọ yọ a wa. Wa wọ nẹ. Ẹrọ gbọmọ yọ a wa. Ọ ku eguẹn wẹ, ovbi mẹ gu guan na. Ah, ovbi mẹ na, ọ si ọre, usun ikhuo ni mu ye owa, ọ kpa vbe ne usun, ọ, ọvbokhan okpia na ne u mu yo, ne u viọ ye owa. Abẹtu, ye wa yu wẹ, bẹghe gha, a kidnap ai, u bi a kidnap ai, ẹ de gbe ta, ẹ de gbe ta, ọ do mu omu, ẹ de gbe ta, ọ do mu omu, ye wa yu wẹ o. Epa, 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 dan, epa, gho. I ma yan tie wẹ, I don't even care to know your name. Epa wa release ọvbokhan mwẹ ne u gie bu mwẹ dee. Amẹzẹ. Yeah. Amẹzẹ, de nu wana. Tọ na wan jọ. Vbe imẹ ọmwa, wẹ wẹ ọdafẹn mẹ. Vbe uwia ọmwa. U do ghe vbia. Amẹzẹ, uwẹ a ma. A gan hia. A gie ọrua okpia na. A gie ọrua. Te tọ do ghe emwi ne u ghe emwi nẹ, ne u ghe gbegbe na ọhọ emwa ni rre. Ọ, igho rre a. Eya gbọn nẹ a. Abies! Abies, you're pregnant! Abies, mama! Ije! Come, brother. Huh? Put it away, me. Huh? Daddy. Come, baby. I bet you're here. Abies! No, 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 no. What here, ba? Daddy. Abies! My brother, what's wrong with relax? What's up with you? You call him daddy. Ije! What is your daddy? What is your daddy? Hey! Wẹ fi ya nene wẹ nu ọ nene. Amadobọ ẹse ma yẹn. Epa, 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 tell me, I gha ye dore. Epa, I gha ye dore. I ma na gie uwa na sotọ. Epa will burn your life. Epa, I gha gie wẹ. Ah, wa bua. Ẹ wa mu ya ye dore, o khẹ ogi wa. Ma mu ya ye dore, wa gi wa mẹ. Ẹdo a wu yi. You die for that place, eh. Mẹ kugẹ. No, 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 mo kpakpa ẹ kugẹ. Mẹ, ọ ma sẹ vberriọ. Wẹ ka miẹn, ọ ma do ghe emwi. He came for nothing less. Dẹvbe wẹ dẹ ye do ye ye. Emwi ne u rhie tama ruẹn, ọna ọ zẹ ne I na rhie emwi eso lele egbe rre. Vbene iran ye na, moto biẹ ọ khian fan nian. Ugbẹn vbe a kugbe wẹ emwi ne irẹn mu gba rhọkpa i te rran. Mẹ vbe khama ẹn wẹ, mẹ vbe sẹ egbe rran vberriọ, ya i te rran iran. Wẹ, iwe I khama ruẹn. Isẹ wẹ vbe asọn, isẹ wẹ vbe avan. Wẹ, wẹ. Isẹ wẹ vbe asọn, isẹ vbe avan. Wẹ. Wẹ. Irẹn ne ọ ya mu iran kpa. Ẹ na, ya khama ruẹn wẹ, isẹ wẹ vbe asọn, isẹ wẹ vbe avan. Gbe vbe rhọkpa. Wẹ wẹ. Emwi kemwi ya fẹfẹfẹ, obọ a mu ewu ọ bu. Olodẹ la ohu ke gba tie. Erriọ nọ, baba, erriọ nọ. Emwi kemwi ya fẹfẹfẹ ne ọ ya mu uwa kpa, ẹdẹ ne na kpa, ma nọ ye uwa egbe na. Oh my God! Ọmọ sua, hu ro wa. What? Ime ama. Amẹzẹ. Wẹ, Abies. Wẹ, ọ vbe ya, ọ vbe ya, ọ ni ya mu wẹ gba. Vbe do fu wẹ. Isẹ baba, isẹ. Vbe fan nọ ye wẹ egbe rre vbe na. Ah! Ah! Iye, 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 mẹ mo. Hey! Baba! I ma si Jamie at hospital. Baba! Si a enu la re, si a, si a. Hey! Terry, Terry! Wẹ! Honorable! Terry, Terry! Awe pepa na na. Hey! Amẹzẹ! Amẹzẹ! Wa ma! Eye! Eye! Amẹkọmẹ! Amẹkọnima! Eye mẹ! Eye! Wa sunu na, wa gu mwẹ guan na, amẹkọnima! Hey! Terry, wa sunu! Wa sunu wa na! Hey! Osanobua! Abies. Oh, Abies, I na wa si Jamie at hospital, Abies. Ẹgbẹ wẹ lọ ni mẹ. U ma mu ẹ. Obọ wẹ ma vba ẹ. I thought I was in love. Why you okay? I thought I was in love. So ẹbọ wẹ lọ mẹ. Vbe ka arọ ọvbokhan emwi a ye. Ọtẹn mwẹ, gu mwẹ tama wẹ. Agbọn na, ọ din mwẹ egbe. Uwẹ emwi ne ọ zẹ ne I na te emwi ya ma wẹ nẹ. Ẹ o, sister, I ma rẹn. Ikpẹdẹ eso ne ọ gberra, I gha họn vbe uguan vbe uwa ya. U ta wẹ ose wẹ na, ọ bun gbe ne okpia kpa, I na gie ẹe kua, I na wẹ ibiẹka gua ku. Odaro agbọn rrie, agbọn dinmwi gbe. Sister, tama emwi ọkpa. The level ne uwa wa si wẹ gha operate back then, ọ lughaẹn ne level ne imẹ wa operate right now. As in, eh, uwa ẹko gu mwẹ live my life to the fullest. Eni ya fi egbe ra nẹ, a i ghi lu eni. Old fashion eni ghi khin. Ah, beg. Erriọ wa nọ zẹ, erriọ nọ, ọ ma kpa mwẹ odin rhunmwuda wẹ, erha imẹ wa vbe a ye. Beautiful lady, ọmọ ne ọ mose, emwi ya vbe ye na. Ẹ sẹ. Oyo, I ma ta wa ni sin wa, ghi wa ko sian yan wẹ. Ya wẹ awọ ọkpa wa rre awọ ọkpa tota ye emwa. Ẹ o, bros. Ẹ i mu ọkpa tota ye emwa na. Te I tota ye emwa, I khọ ọmwa rhunmwuda wẹ ọse mwẹ, ẹ na bed ọghẹ. I ma wa rre vbe ẹvun ẹko na wẹ die lounge to tota. Oh. So anytime from now, ọse mwẹ gha rre emwa na because ẹ na bed ọghẹ. Oh. Ka celebrate ẹre nẹ. Happy birthday to her. Thank you. Ya ye wẹ ne tota na, ẹ ti convenience wẹ sha o. I wẹ na bed ọse mwẹ, so you are welcome. Ekuyo, eni wẹ Engineer Obasoyi, general contractor mẹ hin, ma bọ wa, avbe bridges, iyẹn into merchandise, avbe motor na hin, avbe spare parts, ẹmwẹ wa di lọ. Are you serious? Wẹ yin wẹ. Are you sure? Very well. Okay. That's fine. Eni mwẹ Ẹsọhẹ. Ah, Ẹsọhẹ. Eni wẹ ne wa ye khuẹrhẹ. Eni ne ọ gbe orhiọn, eni ne wa. Eni ikpia ya wa ta. Eni ikpia ya ta. Mọ ta ma wẹ na. Ẹsọhẹ, ọ ghi ne ẹmwata, u gele mose. Okay. Levba sẹ evba, u na wa kue, u na kue ẹmwẹ ne a ta na, u na gele wa kue yọ, ya rhie ọyọ wa zẹ vbe okhuo. Wẹ? Vbene a tama ruẹ na, u na kue yọ, ya wa rhie ruẹ zẹ vbe okhuo ne a ya ye, zẹ vbe okhuo ẹre nẹ. Mudia, ikpia, dede ne uwa khian fi werriẹ, I ma rẹn wẹ dẹ, u ma rẹn mwẹ dẹ, u wa khian bu mwẹ a do, wa do rhie mwẹ ye owa. No na, come on. A ghi lu ẹre na na. It's too early. Point of correction. A ya go okhuo guan vberriọ. Levba sẹ evba, mẹ ma rhie mu egbe relationship, a ma egbe, a ma wẹ owọ dọ. I am not interested. Ẹsọhẹ, zẹ vbene I ka tama ruẹ ban. Mẹ vbe ye uwẹ vbe relationship. Wẹ na wa kue straight to altar. I wa bu igho yọ ogun. I understand. Wẹ mẹ girlfriend abi okhuo, what's up? Long story ni. I mwẹ okhuo owa. Rather, I ka rẹn okhuo owa. Guess what? Wẹ a kue yọ. Unu lẹ a mu yọ. Unu zọ yọ. Ye mwẹ yes, ye mwẹ no. Ẹdo wẹ a tu egbe a rẹn egbe. Let's get to know each other first, please. Correct. Ohun wa to mwẹ o, ohan wẹ to mwẹ. Erha gha guan wa ghi zẹ yọ, iye gha guan wa ghi rrie. Wa ghẹ mianmian ghe ota ẹkhọle, evba kọ vbe owẹ o, ota gha rrie ẹre o. Dear, u wa ye rre bed? Wẹ tama mẹ wẹ ọmwẹ ke na rhie ovbi na na, mẹ na yọrọ ẹzẹgẹ ya mu egbe. Wẹ wa ye rre bed, ọ ma gbe imoto ma wẹ soso. Vbọ sunu? Wa kha ban. Mẹ ya kpe imoto. Ugbọ vbe ọmwa. Ẹ o, mẹ ya kpe imoto ne uwẹ ya ladian. Ẹ o, ne uwẹ ya rhie mẹ, mẹ ọmwa ma ya kpe imoto, mẹ kpe imoto dẹ na, ẹ wọ kan kpẹ a. Ukinebo. Ẹ o, ẹ uwẹ gba. Dear, wa gbunu ye ni mwẹ. Eh? De ne erha ruẹ rre? Tama mwẹ. Ti gbọnọ na, mẹ sunu dẹ na, vbọ sunu? Do bẹghe nẹ wẹ, egbe ni mu wẹ. Ẹ o, ọvbokhan mwẹ nian, ọ wẹ, mẹ ọkpa rre owa na nian. Di ọ ni sẹ na, ọ mwẹ ghe na ya. Ugbọnọ wa! Ẹ jọ gbuẹ. Ẹ lahọ. Wa ya vbe gu ovbi na. Lahọ, wo, wo. Ya gẹ. Lahọ. Ẹdẹ da wa vbe gbe na nẹ, ma wẹ ne ẹdẹ gbe na do wa vbe ru wa vbe na gbẹ so, iran do yi mọ ru yẹn. Lahọ, wo, wo. Lahọ. Ẹdẹ ọni sẹ na, a do vbene imẹ hu wẹ ya bi mẹ na, ne uwẹ na do a mu eni na ya rre na, ọ sẹ na, u gia rre eke na rrie. Ukinebo, wẹ yi. Ukinebo, la ọ ya bọ dee. Wa ghẹ i de emwi wẹ ye ru owa na. I ye palọ. I ke werriẹ gbe rre. Kevbe uwẹ ne uwẹ mẹ ma bẹghe ukpu uwẹ mwa nian, u wẹ wardrobe nian, deghẹ emwi uwẹ ru wẹ viọ ẹre ladian, ne u gha rrie eke ne u ke dee, I ma ho ne ẹdogbo nẹ ghi mwẹ orhunmwu. Wẹ ne I khare na, ọghe ọvbokhan ediẹ, ebuọ na miẹn o, wẹ ne imẹ ye, I ma he rhie okhuo. Ukinebo. Ya, ọna Ukinebo a? Wa na ọvbokhan vbe ọ khian yi. Gọye, I gha la owa na ni vbe wẹ ma na. Ikun wẹ a mu ladian. Osanobua, ọdẹ na khian bi vbe ọ khin. Vbọ sunu na? Ọkpẹn ne wẹ gba vbiẹ nẹ ẹdẹgbe. All of a sudden, ọ wa change. Ah, wẹ wa believe wẹ joke nọ, mẹ ya yi. Ah, baby, ọghe ne ẹmwata. Emwi ne uwa khama mwẹ ban, ẹko ma de rhie ne mwẹ yọ yeye. Ah, why? For what? Ẹsọhẹ, rhunmwuda uwẹ mẹ na ru ne imẹ ru ni, te imẹ wẹ ne imẹ miẹn eke ne a ti gbe uwẹ ẹkun sotọ. Wẹ mẹ wẹ na nian. You understand? I love you too, but ọ ma sẹ vberriọ. Ne uwa na khuọ ọvbokhan wẹ ne ọ rre owa ye owa rre, rhunmwuda mwẹ. I'm just your girlfriend, your side chick. Eh, man, now that's your wife. I don't like it. Oh, no, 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 no. That was wrong. Ẹ i tie bu side chick. Wẹ ne I gu ẹre na wẹ, wẹ side chick nẹ. Ọvbokhan mẹ ne ọ rre owa, sorry, okhuo ne ọ biẹ mẹ ne ọ rre owa ni, ọnii ọre side chick mẹ. Ẹvbo ne bu ma wẹ ọvbokhan mẹ wẹ, okhuo ne imẹ rhie ye owa. Yeah, you understand. Sokpan ọkpa nọ, ọghe ne u na do khuọ ohan wẹ vbe wa rre ni. Emwi ne ọ gbe rhunmwuda wẹ do wẹ ya ghe egbe ghe a ya bu yẹn nẹ do. Ọnii ma vberriọ ni. Moreover, wẹ ma mu igho yọ mwẹ uhunmwu, ẹ mẹ ọvbokhan wẹ. Okhuo ni wẹ mu igho yọ uhunmwu. I sẹtin a ghọghọ. I ye ọvbokhan wẹ, I'm not your wife yet. Sorry. Wa rre emwi ne u a die owa. Wa rre emwi ne a die owa nẹ. Ẹ i sunu ẹghẹ ne ọ khin, ya mu igho yọ wẹ. Eni ya yi mẹ insist. Owa mẹ ghi, owa ghi mẹ ghi la, owa ya ghi mẹ gualọ wẹ owa. Igho na mu igho mẹ gualọ sian. Wa wẹ mẹ mu igho yọ wẹ mẹ wa rre emwa na, mi ba wẹ, ne na. A wẹ nian. Okay, ọma. Sokpan ọkpa nọ, a i ke mẹ ghi rre emwi a die owa. Ivbi wẹ ivbo. Ivbi mwẹ. Ọmọ ọkpa khama wẹ ghi biẹ. Ọmọ ọkpa ka, okhuo ni te biẹ mẹ. I na wa khuẹ lele ye. I ma gualọ ọmwa ne ọ do gba kpan ye uwẹ gbẹzọ ma rre owa do a so yo so rre yan. I khuẹ lele ye, I do ma. Okay, ọma na sokpan ọkpa nọ. U mu egbe ne u ya mu miẹn vbe ibiẹ mwẹ o, ne mẹ ke na mu igho yọ mwẹ rhunmwuda. Iran sẹtin wa de vberriọ ni just like that. I suppose mu igho yọ mwẹ. So, wẹ a wẹ ne imẹ a rrie uwu ẹghẹ nẹ na ni ya mu igho yọ, mu egbe. Wẹ ka wa si a die owa nẹ, wẹ, mẹ ka mu igho yọ. Igho ni a mu igho yọ gualọ sa. Mẹ i wa rre emwa na, mẹ de wẹ ne igho. Wẹ ne mẹ ghi ye na nian, wa ha mẹ nẹ, ọ yi mẹ rre emwa. Sokpan, so a wẹ na wa relax, ma na vbe ọse wẹ rre. Te u ke ladian na gualọ otọ na relax. All right. Amẹzẹ. Amẹzẹ. Tiwa, tiwa, tiwa. Vbọ sunu yi? Mẹ ma ka wọn ne uwẹ. Ghẹ ghi lele mwẹ yo lele mwẹ rre. Ọvbokhan wẹ hia. Ọvbokhan hia. Uwẹ kpa biẹ a. Gbẹngbe vbe eke ni ye. Beware of me. La wowo, la wowo. Avoid me o. I dey warn you, avoid me o. Amẹzẹ, lahọ nian. I'm not out to deceive you. Ọghe ne ẹmwata, emwi ne I ye tama ruẹ kẹ nian de wẹ I love wẹ. Ẹmwata nọ. Kevbe wẹ, mẹ na ro iro wẹ I want to marry. Only person ne ọ rre mwẹ mind, ọ ma gberra vbene uwẹ ye. All the insult you have heaped on me all this while, that one not relenting, not relenting all this while. And you have to consider me, emwi ne I ta. Iye ọmọmọ. That is why. A i vbe wa mwẹ, eni vbe ye owẹ vbe ya khian ba, i vbe wa mwẹ, vbọsẹ ma na vbe mu imọto. Hẹ? Vbe na khu emwi na, vbe na khu ifagbua. Ẹ o lare o, wẹ ma emwi ne ọ hẹk uwẹ vbe ẹki. Wẹ ma ihu wẹ, wẹ khian dibata na, wẹ ma size uwẹ. Wa gu unu ya gbe oversize. Eh? Wẹ a sẹtin de fuel ye imọto ni mẹ fi. A ma i wẹ i do nọ wẹ igho 200,000, wẹ ya de with one or 300 or 400. Ọ wa gie uwẹ danmwẹ ra. Wẹ rhie evbare nẹ a. Ẹ o lare o, te uwẹ ya wẹ, wẹ a di wan gẹsi ya gie mẹ a. Mẹ he wẹ, wẹ a din wa vba wẹ a. I no be your mate o, I be big fish o. A sister hin. Ọkpa nọ wẹ ya ye. Can't you assess a man from another angle? Always all about money, money, money. You go around, go around. At least you have to consider my level of education, my maturity, and every other thing. It's all about money. Ọmọ ne go na mami we. Are you serious? Tu wẹ vbiẹ a? Wẹ mwẹ wan. Vbene ẹghẹ wa kha nọ wẹ it's not all about money. It's not all about money. Hell, if it's not all about money, wẹ ma wa na ye na wẹ biẹ ki ikpia do party rrie ya de Benz. Iran yi iran vbe rhie iran wu igho, rhunmwuda igho. It's all about money. It is all about money. Ọ zẹ ne ọ na mẹ wẹ a ghi te party yọ ẹre because it is all about money. Tu ma ni tama wẹ. Be wise. Mẹ sẹ nọ wẹ ya ye. Eh? Mo sẹ wa gun ẹguan, wa gun ẹguan na mọmọ. At least you be ghe mẹ, I'm still mature enough to be your senior brother. At least we are table ni mo gbọn so na me mere wa. It's not so. We are consider, man. You see your life? You see your life? In fact, mẹ ghi hate emwa ni je school. I hate iran gbe vbe agbọn rhunmwuda wẹ, emwi ya fẹfẹ, iran wẹ ẹbọ nọ. Wa wẹ good afternoon, iran ghe ọ sẹ ode five nẹ, iran wẹ na insult, iran wẹ otare nẹ, because iran pick, iran pick, iran pick emwi ya. Iran miẹn nẹ, iran miẹn nẹ, because iran je school gbe. In fact, I ma like ọmwa ne ọ je school. I like agbe. Wa wẹ ogude ki yi, wa wẹ ọ yi igho nuẹn. I ma blame wẹ. I ma blame wẹ. Mẹ ne ọ ma mu moto nọ. Ẹdẹ ọvbehe, u gha dele, u miẹn ghi khian, u degbe stop mwẹ. De te I mu imoto ban, ọ wa ma wẹ stop mwẹ. You for no try am now, you wan try. Iye imoto su wẹ. Idiot, ẹ ya gualọ iwinna, do ma miẹn iwinna ne u gualọ party do rhie enu, mẹ i te talk to big boy. Idiot. Babes, guess what? You are moving. Kumẹgua. Tell me, Kumẹgua. My ears are itching. Ọkhua vbe okhan fua nẹ rhunmwuda mẹ, ọ wẹ ne I rre ne I gha die owa. I mean, Obas, Obas, my new fish. Eh? Yes, so. So fast? Ẹ te gbe vbe wẹ. Hey! Oh, my size. Ẹ te gbe vbe wẹ mẹ. I don't understand. Agbia bibi ọ to gbe. Ah? Ẹ nọ vbe okhan yọ ghẹ dẹrriọ wo. Hey, Jimmy. Oh boy. Lẹ wọ do mi no fi kpọnọ arrie owa ẹ na, hu? Ah, ẹ o. Erha uwẹ ye a? Erha uwẹ ye, wẹ a gbe mẹ ka ya? No, ma i sẹ nian o. Ma i sẹ vberriọ. I know that say, God bless say, wẹ ma imẹ de mẹ a khuẹ. Wẹ ma imẹ de mẹ a yọ igho. This is too portable now. I know you fit go waste am like that. It never reach like that. If I talk wey, e settle down. Tọ hẹke ni settle down. No one no kakabọ fe yo bọ mu so. That guy na just average man, huh? Well, na yes. But babe, wẹ wo kpia mẹ go. All you need to do, just jump inside, tap from the money, and jump out. Yes, now. Eh, now. Eh, now. Okay. Oye vbe ya wẹ mu wa ẹ da wẹ. Emwi kherhe guẹ. Wẹ wẹ engineer nọ. So, I will just go. Just go, tap am. Even though say na 2, 3 months to collect am. Like say I dey withdraw money for ATM. Na lie you dey talk. After, now you talk. ATM go seize the machine. I go go inside bank. I go pass them love. Ahead, ahead. Asa! Ọmọ-Osa. Ọ ye. Ọ ye sẹ. Pẹ̀lẹ́. Iran ghi wẹ nọ, wẹ imẹ moto wẹ kakabọ na. Oh, wẹ imẹ moto. Wẹ a ghi bẹ. Iran dia, iran moto wẹ ya nu mwẹ. Iran ghe na kpa mwẹ, moto nu mwẹ sẹ five. Iran ra, iran wu wa. Ah, wẹ ni mẹ ọse wa. Ini na ba ta vbe dẹrẹ wẹ rere. Okay, no, ba ta, I wẹ ni ghe reaction wẹ. Wẹ wẹ mẹ na ghe Eddie Murphy coming to America. Eleven nọ ya loan vbe America, wẹ te wẹ loan mẹ. I wẹ ne I tama ruẹ wẹ, irẹn emwi ne I ru. Iye. Che, I bata wẹ na. I te gbe ban. I don't know. Ọmọ sa, wa tọ, asa. Ma ye, o ma ye UK rẹ sẹ, abi ma, bata ma de wa UK rẹ. Yes, oh, Canada na dollar, sir. Oh, that mall, I can remember. About $500. Okay. Oh, what happened? Ne u na tama mwẹ, wa tama mwẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ u love mwẹ, that wa marry mwẹ, wẹ gele mi nẹ ya. If I'm not serious, Rambo know me now. Yes, sir. Me and Rambo, we have been to about last one, my trip, my, about 300 countries, my. Yes, sir. Yeah, we have been together. I can't lie. I've seen everything. Yes, now. Imẹ nọ si egbe mwẹ fail mwẹ. Imẹ nọ si na love you wẹ. Ge ya rọ wa. Ya o ẹ o ẹ wẹ. Ẹ I just love you, sha. I love you, eh. Ma mẹ dẹrriọ, I guọ fo ne mọ kpa na ghe na wẹ ye na wẹ ya ghe vbe do wa. I love you, eh, kakabọ. Vbọghọ ni vbọ, eh? I mu egbe ne a ya rọnmwẹ wẹ. Ọni ẹdẹ, I mu egbe. Since mẹ gha ro ne irẹn vbene u ye, do gele serious and all that. Wẹ wẹ okpia ne okhuo khian rọnmwẹ, ọ ke nọ ẹmwẹ do ye. Na wẹ ne I ghẹ dia sẹtin ha wẹ. You understand? Because irẹn ghe tu ba wẹ, vbe ẹdẹ ne u ba ye wẹ khian. I know you very well. Even more than you know yourself. Well, vbọ ghe ne uwa na rhie mwẹ ni? A wẹ te u ma ya miẹn erha mwẹ vbe iye mwẹ, wẹ worry, mẹ a tobọ mẹ gu iran guan. Mẹ a ka rre emwi rre nẹ, da khuẹ, da khuẹ nọ. Ọ, baba na te a rre wẹ ne wa viẹ mwẹ, no problem. Because mẹ wẹ, erriọ mwẹ tọ ghe ma mwẹ, I love you already. Ma rrie Eko right now. One of those about three trucks ne erha mwẹ, three ọ ye nọ rria vbọ. Unu truck erha mwẹ sẹ, 300, abi? 360, sir. Okay, yeah, 360. Why we call it banner where have breakdown. Odeko. Okay. So this is my PA, almost my manager, okay. Mariko. So Mary, I will pick you up and Abi ni lele uwa because I understand the business you can. No, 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 no worry. Well, my phone now. Yes, sir. Yeah, my number. EJ. Ya wa mu my MTN, my Glo case. Go MTN dey off kakabọ. My MTN and the Glo. Amẹzẹ one, Amẹzẹ two. Ya kọlọ, ma kekori, ya kọlọ. Okay. Lao, Lao, my husband. You know I love you so much. Odeko ni mẹ vbe nọ ye. Lao, please, drive safe. Okay. Speed, wẹ moto na lẹ. Okay. Lao, Lao. I love you, my love. I love you. I love you. Rere nu tie mẹ o. Je ere wa rere. Asa! Baby, I love you. Take care o. Okay. Lao, gu mwẹ agba ọghẹ ese Lao. Yan kpa mwẹ. Babe, lare o. Uwẹ rrie beauty pageant a tun hẹ ya miẹn the president of Nigeria. Ẹdẹdẹ ya nu wa dẹ, you know, kind yeye. Ẹdẹ ni. Uwẹ vbene ivbi ẹvbo ma ye. A ma na mu egbe sẹ, iran rhie oyi ne ọmwa. Iran ni zẹ ebo wẹ, dress the way you want to be addressed. Ọ vbe yi mẹ nọ wẹ na rhunmwuda, ma miẹn rre jeans uwẹ na. Uwẹ emwi ọkpa rrọọ ne ọ ya wẹ jẹ vbe important place. So I was wondering ke ne u ye nene rugged jeans rrie. You are right. You are very correct. Ẹmwata u tae. Sokpan ọkpa nọ, eke ne imẹ wa vbe rrie na, ọga nọ, te ọ wa vbe sẹ ekpe, very important place. In fact, ọmwa ne a ya miẹn, very important person. Ovbi ọmọ ẹvbo ne ọ khuọkhua, ẹre nọ. Yes, now. Ovbi ọmọ ẹvbo ne ọ khua vbe tan na. Yes, now. Hey, hey, babe, wetin dey happen now? Babe, babe, you dey lose guard me o. I no just understand. What wey ya vi yan ya? How you take dey go all this men now? Babe, make you still show me road now. Where you greedy? Ah! You know say e get as I take dey. Ọmọ ni mẹ ya dey. Uwẹ wẹ ma ru wẹ mu bọ ya bẹghe. Ivbi ọkhọ na. Eni mẹ ye. Te imẹ za ru egbe ya. No worry mo na. I will go no. I dey sight far. I dey see ahead now. I will go. See. Vbene uwa ya ru na, ọ ye wẹ vbe gbẹlọ na vbe gọ nẹ. Ẹwẹ, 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 I ma i sodọ. I ma i mu ẹn dee, I ma i gbalọ. Gu mwẹ ka ya ghẹ ẹre nẹ, de Felix ne emwi da nọ. Ọ ma na ọmwa ne emwi da, ma i wa kua ye egbe khian vberriọ. Ọ gha re Felix ne emwi da, a gha si ẹe ne ọ vẹn. Uwẹ wẹ mu gbe emwi ima ni ma na lo ẹbo ne iran na, emwi di ikpia eso gbe. Emwi di iran gbe. A ma na ye emwi ya mu iran nẹ, iran mwẹ wan. Yes, na. Only one you dey pack all of them. Na small small. Na small small we dey roll now. Emwi ya ye. Ọni ọ ye sẹ. Elu wẹ mose vbe na. Ẹ ti wẹ na. Ye ti mẹ wa so awẹ nẹ baba. Ẹ na. Honey, and I'm very worried. Ọghe nẹ matter. What? Ayọn mẹ do wọn wa na. Eh? I want to be sure, really. De gele onu nu rhie mwẹ. So that mẹ mu egbe nẹ. Wẹ khian si serious sẹ mẹ. Ẹ i mọ ka insist kẹ nian de wẹ, I want you to be my wife. Yeah. Eh? But right now, one where I need to tell my father. That means always, I will check his itinerary, like, you know, the next and all that. The last time, okay, my father was already Canada, from Canada, like US. So, in Warowa right now. But so many activities. So, when me really here, my when I go on, I'll get back to you when I am here and all that. So, you pack your things to my house. Okay, ọghe family mẹ ne ọ rrọọ ni, iran mwẹ emwi ne iran khian ta. Ne ọ ma miẹn obọ vbe uwu iran, a lele kẹ wẹ. Wẹ a wẹ nẹ na, no wahala. Do you understand? Because the way ne emwi ya rre mẹ orhiọn, di mẹ okpia mwa na, ẹ na mẹ mu igho ye uwu. Mẹ mu egbe nẹ because I ma rẹn okhuo vbe do rhie wẹ yin obọ mwẹ rre. I love you so much. No problem. Well, Honey, vbene manager wẹ nọ vbe tota. You are telling me now. I don't like it. No, honey, gẹgẹgẹ, wẹ wẹ zẹ ọdọ ni khian ọmwẹ. Ọ ma hẹke ne a mu, ne a ye obọ ne ọ ma mu emwa ni lẹga wẹ na. I ma like ne ọ ya mudia. Oh, what, let me pay eba now. Era me pay no ya protect me. Me a tama wẹ. You know that anywhere in the world, you may really travel. AP, you know, almost to travel living. But so me at the first class, that same first class, we flight every day. So, get out of my. Honey, as your wife to be, as my husband, emwa ni lẹga wẹ, ọ ma hẹke ne a ye obọ da mu iran, eh? Suppose know wẹ nice girls, vbene ọ tota. You understand? I need to love them the way I love you. Lao, lao. If you insist, ẹ tọ te rre ọmọ yọ. Rambo. Ah, sir. Balaga ya ota. So when you got... Will you stop that? Ah, sorry, sir. You want to do that to me? What time? Aye, sir. You was something else to time. Sorry, sir. I agree, sir. Wa talk better, sir. Sorry, la we gbe. I don't like it. Go in any part of the house. Okay, if I'm kissing you now, give my father or what? I don't like that. But again, the mama now. Well, right now, there are some visitors over. So, a lot of persons. Yeah, my room. After my young man, yeah, the hotel ni ya relax. That ma wa bun owi ma, I don't need any conveniences. Okay. I don't know how, when they deny how you know where, if you maybe do one a chance so that you can accompany me. Mẹ movement ya. Wẹ movement mẹ. Ẹ i vbe tie ọmwa na wẹ mi robọ. No, mẹ i vbe ni mẹ i wọ kpa, iwinna wọ mu mẹ. Wọ vbe a guan kan mwẹ Rambo ban. So it will be very wrong wẹ ma wẹ a rre room ọkpa vbe mu room Rambo ọkpa vbe hia rre vbe ọgba miẹn. I don't know if you have anybody I will see wẹ no I take control nẹ at least. Ẹ tọ wa kpọ. Nọrọ. Ẹ na. Rambo. Aye, sir. Ọ wẹ iran country ege ọkpa nọ. De nọ expect wedding gualọ vbọ? Che wẹ mẹ mobọ mẹ expect vberriọ, sir. Ọ kpọlọ egbe kherhe, greediness ya ivba ladian, ọ vba ma vberriọ, sir. Wa tọ kpẹre. Ovbi nọ khae. Manager wẹ na, ọ funny gbe. Greediness vbe rre egbe okhuo wa. Okay, control. Before the person kere, Rambo dia yan ni arre. Che vbene iran rrie Heineken gu mwẹ. What's the man we here? Look at what I'm drinking. Wa wan Heineken. Wa ni poor man, emi okpa rọ nu wa hin ya fe. Look at you, and you boy. Aye, sir. Only three three go. Barman, three three and some chicken wings. Look at control. Hello, babe, how far now? Manager, wẹ take it easy. Akhian te mwẹ wo eyan. Eh? Manager la wo wo. Yo eyan. Eh? O si mu eyan. Ẹghẹ ne iran na ma ne uwa wọn, wa na so gbe owa ti mẹ. Ẹ o. Bros, ghe, mo yan gree na, ni go ya bele. Yo yan wẹ. Listen to me, girl. I wa khama uwa, I give you 3 hours. Uwa ma na do film na na rre gomẹ gomẹ. Ọ wa gbe. We will transfer me na. Wa gbe phone me, ya we transfer. Manager, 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 bros, bros. Amẹzẹ, Emwi ne uwẹ ru mẹ na, mẹ a ru wẹ ra? Ya ru wẹ ra? I wa rhọghọ mwẹ. U bẹghe agbọn wẹ, u ma miẹn agbọn wẹ. Ne ọ dẹ vbe u khian mu egbe ne u mu nene wẹ. Amẹzẹ vbe ọ mu egbe na rrie, uwẹ ovbi ọmọ ẹghọ ne ọ vbe ta na, uwa wẹ gha ru igo nọ. Gha ru igo wẹ nian, a ho fe ma sẹ ọre. U bẹghe ne ọ do si vbe fi nian. Ah, unu wa ti vbe gie ọnii ne ọ ye na ghọ wan ni. Wa miẹn eke ne ọ do na sọn. Ere wẹ ya fi wẹ vbe odukhun. Ọ rre ban, ọ rre ban, ọ ghe nọ. Ebo na ma rre. Ọ valọ ma khara wa. E ya tọn mwẹ emwa na. Ah? Ẹgba nọ ma fo, ẹgba nọ ma fo, ẹgba nọ ma fo ne u la wo la ya bọ mwẹ ọse mwẹ. Ẹ na mẹ ma kevbe tie uwẹ ye ra kẹ. Ẹra kẹ ti da tie mwẹ yi. Emwi da tie mwẹ inu I gha ru ni khama wẹ ne u de wẹ, iran na hiọn ẹ, u ma gu mwẹ, u ma gu mwẹ, u ma rhie ọmọ ta yi. Ah? I na wẹ iran eva ni miẹn iran ni wẹ, iran na rẹn ebo ẹse eva na. Hey! Ghẹ gu mwẹ shock wẹ. Iran eva ni rẹn iran. Yes. Bẹghe wẹ. Vbọzẹ ma na i ta? Ye la, ye la, ẹ offend mwẹ o. U de gha gu wẹ, wa rhie obọ bi mwẹ. Ya hẹ ko rhie obọ bi mwẹ, ya hẹ ya gu wẹ guan ẹ. Wa wẹ ne ya gu wẹ guan ẹ. Ma mi ne ọ ko bẹbẹbẹ ni, ne ọ ma ma ni, ne ọ wa si dududu ni, ne u mu mẹ ni. Ọni wẹ a mu. Osakpọlọ ne ọ vbe rre, ọ vbe mu, ọ vbe ma. At least ọ vbe de okay. I te wu na sọn. Ọni e recharge card ọ khian. Yes, ẹdẹ ne I gu ẹre de recharge card, ọ ra ke 100 naira. And mama, abeg, the 100 naira me. Mama, ba tai. Osakpọlọ ne ọ rrọọ. Ẹdẹ ne I họn wẹ one cute girl wa kpe imoto. Irẹn gha nọ. Car wash boy. Ẹhẹn nọ. Ọ yi ma vbiẹ na sọn. Ọ sọ free. Gbọmọ iran ka gua. Wa wẹ ghe ni, wa ghe ni, ne ovbi Osanobua gha mwẹ. Rambo. Eni ekita, eni ni epie a mu ena. Ọni eni agbọn na. La ghogho. Wa mu eto mwẹ mẹ. Ya wa mu green mwẹ mẹ. Ma lu etiẹn, mi na la lu etiẹn. Na lu etiẹn. Bene na ma wa khian vbe agbọn mwẹ na. Bene a ma sẹ classy babes. Ya gualọ eke rhia mwẹ lẹ yi o. Inu wa gbagba yi. Mẹ eva, awa. Awa, Amẹzẹ ya mudia emwa. Ya lu etiẹn ne u do bele eto mwẹ mẹ, ivbi kene rhie. Ebi osu ma sunu lẹ a. Iye gho sunu lẹ, vbe ya lu etiẹn ne u do bele mwẹ. Ne u do bele mwẹ. Uwẹ ya to mwẹ. Ghe, wa mu uvọn mwẹ mẹ, mu uvọn mwẹ mẹ. Ye uvọn mwẹ mẹ o. Wa mu uvọn mwẹ mẹ. U tie mwẹ ye rọ sit down. For wetin na? De, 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 de. Eri khae. Uvọn ni. Ọ la wa gbe wa eva na. Eva wa wa sẹ. Ẹbo ma ghi winna. Wẹ ne wa wa na ru imu ena. Emwi a fi ọmwa egbe gbọlọ iyeke ọkua. Imoto yivbo. Ẹhẹn, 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 ti gẹgẹ ki bata ni wa, ne mo to da una, na wa de, as if say everywhere. La ha wa, ẹ wo si ẹwẹ. Ubẹghe atete, ma ya. Wa kue miẹn Larry si. Ebi ti wan na ọdọ ami. Ọ ye ugbe mwẹ na ya gbe gbọna. Oh, but the song, the song, the song. But Nigeria, see, I know. Who use that beat wey Davido use? Hi, girls. My friend, but yeah, Ọ ye vbe wan mwẹ nọ fo na, wa like ẹ. Wan wẹ. Wa swear. I swear now. Are you serious? Oh my God, this is beautiful. What? Eze, you too good o. Èmi wẹ Da Quest. Oh, Da Quest. Ah, God bless you. Very on point. Can I snap with you? No, no, no. Then I snap. I worry. Yeah, yeah, no problem. Why do you? Ebo na ma gbẹn, ẹ, mẹ, u, u, Ọ wa yi ya. Ah, no, so, ẹ worry, ẹ worry. Babe, yeah, tete wẹ anytime. No problem. All right, all right. Yeah, tota na. Yeah, of course, please sit down. I was in Bariwa. Hey, what's your name? No worries. Yeah, yeah, yeah. That one you have your one. Yeah, I expect a call. Of course. Anyone, yes. All right. Oh, no worry. Ya ta my later. Relax, eh? Ya gi wa. Good boy. Mẹzẹ. Wa wẹ tua gbe. Wẹ ma wẹ i gbe locally, wa jọ na o. A boy na a local. This boy no be local. This boy na celeb. I know. Celebrity racket. I know where he want here. Celebrity racket. Wow. Everywhere jollof rice. Everywhere. E for the darling in the ghetto. I say U for the union in the ghetto. I say R for the romance in the ghetto. Ẹ, Efosa, wa gualọ. Eh? Ẹ o, uwẹ te aro maybe wẹ khu mwẹ khu ọmọ nẹ, imẹ kene khian dia. Eh? Akpọnmwẹ gu imẹ ra mwẹ ye, oya ẹ ti ru mwẹ. Ọni la wowo, ọkpẹ ni vbe ke miẹn wẹ sin, lahọ. Ọni emwi ne ọ sunu da mẹ, ọ ma gha ru mẹ. Mẹ emwi ne ọ yin mẹ uhunmwu dia. Emwi ne I wa sunu nẹ, mẹ ma ghi dẹdẹ yere di mẹ ka ye miẹn ọmwa vbe uwẹ. Lahọ, wa vbe ru ẹghẹ, ne imẹ ya rhie uwẹ, ma i ye obọ ne ọ tọ mu wẹ dẹ, egbe emwi na na ma i ka sunu dẹ. Mẹ ma ye emwi ne ọ sunu, wẹ na wa ye guan na, I still can't tell what happened. I ma emwi ne ọ sunu. Ẹ o, ẹ a o wẹ. O ghi ra o. Okay. Imẹ hin ya rẹn na wẹ a ru wẹ wẹ ya gu imẹ guan na. Lahọ wowo. Ọni ne emwi na wa ya sunu na miẹn wẹ ma vbe wẹ na, u na do kpa, ọ na kpa die ma, over 2 million naira ọ wa kpa account mwẹ rre. And igho ni, si igho na mu mẹ ne I ya wẹ contract, a vbe igho ni hin. I ma emwi ne ọ sunu wẹ ne I wa ya mu igho ni na vbe ibiagia ni, I ma rẹn. Ọ boy ka ya lo mẹ, wa miẹn ibiẹka ibiẹka. I don't just know what happened. Wẹ ne ọ sẹ na ru mwẹ emwi ne u ru mwẹ. Eh? Rhunmwuda u rẹn wẹ, wẹ okpia ne u mu igho ye ọmwa uhunmwu. U rẹn wẹ I khian miẹn emwi ru ẹre, ọ sẹ ne u na ru mwẹ emwi ne u ru mwẹ ẹre. Erriọ 2 million le emwa, erriọ ne ọ ma mu ẹn na, erriọ nọkpa, u rẹn ru. U rẹn wẹ imẹ emwi ne I khian ta. Ovbi mwẹ vbo? Ọ rrie school, ne ọ miẹn evbiẹ. Lahọ wowo, lahọ, inu a die owa, lahọ, lahọ wowo. Ẹgu, oi, ya wa si mẹ, wa sign agreement with uwẹ. Mẹ a werriegbe miẹn ovbi Aleke. I werriegbe ghẹ, mẹ na i wa miẹn ọmwa ne ọ ghi okhuo, ne ọ ghi wa mwẹ ẹwẹn nẹ, ya wa ma ofua. Emwi ne ọ sunu na werriegbe sunu. Affliction will never rise the second time. Ẹ sunu. Wẹ ne imẹ kpọnmwẹ Osa ye, wẹ ọnrẹn kere ne u lala ha, u na vbe le evba ladian. Eh? Wa rẹn vbe aro, u do miẹn erha mwẹ vbe iye mwẹ. Do a rre, u na miẹn obọ. Die ma vbe ye ne emwi ne iran khian ya si ne uwa aro, ne iran ma vbe gbe vbe ya gue uwa aro. Ọni problem na, ya rre na, ya rre, ya viọ avbe ọse mwẹ rre, ne I vbe viọ avbe ẹgbẹe mwẹ rre. Sokpan ne uwẹ wa kue yọ, wa rrie owa, wẹ si, ọni la uwẹ gui, ọye, I dẹgbe ye obọ, ẹ werriegbe sunu, I miss wẹ gbe nẹ kẹghẹ nia. Yeah, baby. I'll be there. Okay, okay, no problem. All right. No, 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 no. I don't want. Ẹdẹ ya. Uwẹ, uvbi egbe. A celebrity boyfriend ma ye love igbe wọn. E boy na gbe vbo a. Oh, Miss, stop now. Wẹ do ghe mi do gbe nẹ. See, yeah. Now, come, come. Okay. All right. Yeah, sure, tomorrow, tomorrow. I love you too. Oh, God. Okay, good night. Good night, good night, good night, good night. Mwah. Oh, stop. Abi ne I say shut up? Oh, Amazing, stop now. Ọ vbe rhie rriọ nẹ. That's good. Tomorrow, tomorrow, tomorrow. Babe, ebo ni te wa ya mwẹ yu nu. Ọ te wa ya mwẹ yu nu. Egbe wa wo mwẹ. Babe, wẹ gi ma vbe ya fẹko. Ọ i ma tobọ ima vbe tuagbe, we too dey do o. No be lie o, I must tell you, we too dey fuck up. Amẹzẹ, Mẹzẹ, Mẹzẹ. Ghe celebrity boyfriend wẹ o. Ẹ yo check ide na. Yẹn mwẹ moto. Wo vbe mẹ khian. Ẹdẹ. U conclude ọmwa gbe easily. You too dey fast dey conclude person. E no good. Wa ghi to vbe rre park moto wẹ ne wa vbe khian kherhe. Vbe ogia van gie ogho na. Ẹghẹ ya wa ya mu moto wa. Hey, celebrity. Celebrity my foot. Baby, get na mwẹ moto. O a wẹ bank ya bu ye. Mẹ a wa lele uwẹ tuorre. Baby, baby. What's up, baby? Baby, baby. How far now? I do. dee o. How far na? Wa rrie. Mẹ a zẹgẹ sẹ Ring Road, a de vbe Ring Road. Okay, okay, okay. Imọto wẹ vbo, rhunmwuda wẹ odọ ni ma ke de na, eya wa ọ clear, odọ bi. At all, odọ bi ro de. Ma ke de na. Mẹ ma di moto nia, but ọzọ na pay nẹ. Mẹ a di moto nọ vbe khua vbe egbe ne uwa vbe fi na. Wẹ? Di moto, I ma dẹ. I ma understand. Mẹ te wẹ avbe usun musician agbọn mẹ ne obọ sọ ẹre, ẹ o wẹ hin. Ẹ o lare o. Abi ọ wọ si wan ne ima gha da mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Babe, you no dey talk. Mẹ suẹ nian, wa gu nọ. Bros, ẹ i ta, ẹ i ta, ẹ wọ suẹ. Ẹ wọ suẹ na, iya. Ma emwa ni si wan. Vbene avbe Wizkid, avbe Olamide, Davido, the band. Ẹni emwa ni si wan ni ma rẹn. Wa gu wọ si wan ni, wẹ impersonate ọmwa na, ẹ i ta o. Ah, ah. Ha. So, mudia, mudia. Vbene uwa rre evba na na nian, u mẹ ne ọ be the band or 2Face vbe phone. Wa gu nọ. Eni ọ khẹke ni ma roll with na. Those one na be our spec. Ẹ uwẹ nọ trek. Ah, ah. Ya rhie ọghe Chris Adi nuẹn kẹkẹ vbe Fela. Exactly. Ọni wa ma. Anyway, ma wa like eni ya. Avbe ni wulo nẹ ne iran ma sẹ wẹ. In fact, ebo na, Marcelino, nọ so everywhere pepper soup. Ọ ma sẹ wẹ. That boy better pass you na. Babe, stop na. Mẹ zẹ vbe gua yi bo na get Marcelino. That one na star na. I ma si wan ni vbe club nia. I wan ni ma kpẹ vbe club na. Wẹ, hey, so, ẹri wẹ wa ye. Lare, my brother, ẹ dọlegbe tie lẹni mwẹ. Ẹ dọlegbe tie mwẹ, I dey warn you o. Lare, bros, a ba ye three quarter ha. Avbe Wizkid ọ ye gbele na. A ba rhie phone viọ ye họ. You dey impersonate. Wẹ sẹ ne ọ lu ọnọ na. Iye impersonate yan. Babe, miẹn nọmba wẹ. Miẹn nọmba ghẹ nẹ. Olulẹ, miẹn nọmba ghẹ mẹ. Give me my number. Na wa o. Lare, ọkhọ ne u ma rhie mẹ. Iye vbene a ya rhie egbe mwẹ ye phone wẹ rre. I know how to delete myself from your phone. Yeah, earphone na. Avbe Davido, Olamide, Wizkid, a wẹ na. Ne u ya waste us time, I ma seize ẹre yọ. Wẹ a wa suẹn eni. Avbe artist ni si wan ọ luọ na. Ẹ uwẹ. Ẹ uwẹ. Gẹgẹ ni ka nọ yọ. A rẹn dọ ya borrow ẹ. In fact, babe, for the very last time, ẹ dọlegbe si wan. Ẹ dọlegbe la any vocal body si wan. That career no be your career o. No be your career o. Better dey trek o. Pepper soup ọ i ye uwa re, avbe uhunmwu dan. Mẹ kpe orhu ne ọ sẹ ukpo uwa. Wa wu uwa khian, a miẹn adun uwa. I'ma get the money on this one when that fall, that sun that shine. I'ma spend the money on this. Hey, ebo esu no be Nigeria. I just decide na. Lawo, lawo, lawo. Iye ti sale. Iya wa ko gbe DJ. Eh? Iwan na ma fi are mẹ ni. Hey, I want to see this video. Many download ya pe wu moto. No, the artist no pay. Plenty money, oh, yeah, come chop. Tapping the keys in my DJ too cool. DJ, we are not merely latest jam in pe. Iwan na wa pe na. O zaga vere ro, o si vere yo vbe gbe. Lawo, lawo, lawo. Iyo nu fian mẹ. Ha mo bo si wan na. Artist ọkpa nọ da ladian, na tie Dark West. Dark West. Nọ wa rre ni na, yọ wa rre ni na vbe na wa guan na, Dark West. Mọna, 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 Dark West. Dark West. Ẹ wan Dark West ni yẹn nọ ye vbe ọ ma tan gbe, ọkpọlẹgbe tuẹn ọkhuikhui. U ta nẹ, u ta nẹ, yẹn wa nọ, yẹn i wa rre on board na, vbe na wa guan na, ikpẹdẹ i wa je nọ wa rrie America, nọ wa kpa rrie America now. Ya vbe, yẹn vbe 2Face, D'banj, Wizkid. Iran ya wa rre America now, Davido. Iran ya wa rre America now, iran wa wẹ tour America. In fact, mama, e 2Face, ọ sign nẹ ne record label ọghe iran. Jesus, 2Face! Ẹ ye na miẹn, madam, ẹ ye na miẹn wẹ rre social media. It is social media. I'm supposed to be on social media. Madam, any problem? No, no, no. Dark West. 2Face is signing. Oh, I'm lost in your area. My goodness. Wa gualọ latest. Eva na ẹ nọ. Wa ta yi. Na ta nọ. Hey. Hey. Eh? Eh? Amẹzẹ. Mẹzẹ. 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 Amẹ. Mẹzẹ. Amẹzẹ. Amẹ. Mẹzẹ. Ah, ah. Oh, what the hell? Ne ima na vanish do a. This is my bo na vanish. Also, when you vanish, so why? Amazing, I supposed to vanish. No be lie. What? Ẹ o la, wa na ma sẹ na kpa gbe na sia ya. Ibibi wẹ, wa go ma si ọmwa kọtọ ẹ. Why you dey see ahead of you? Okhuo ne ọ ma sẹ wẹ, why you be like this? Uwa ẹ whether my celebrity boyfriend, wa gbọn ama ẹvbo da o. U na bẹghe evba urria, u ma kue ni lele. U na gbe obagobo, u na gbe yọ. Why you no fit let me follow that boy? Why you be like this? Wa go fi obagobo yọ, why? Ghe nian, e boy ni nian, ọ rre ẹvbo ebo. Ọ rre America with avbe Two Face, avbe Wizkid, ọ rre ẹvbo ebo. Only God knows. Ya tie ague boy ni rọ by now. Hero ite wa kene wa love boy ni. U ma kue, u ma kue, u ma kue yọ vbe. Why? No, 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 no. No, no, Ameze, but he make him understand because if we tell na, mama understand. Wọ ogbe nọ ru wẹ na. Wọ wa ogbe nọ wa ru wẹ matter na na. Ẹdẹ emwi ni guan kẹn. Ẹdẹ what? Ọ emwi ni guan kẹn. Ameze, come on. Come on, it's far from what you're saying. Ah ah, ya go envy wẹ. Iye ti envy wẹ na. You're like my own sister. Emwi ne ọ gu ọghe vbe nọ. Ẹ i guan vberriọ. Hey, I thought that guy was a broke ass nigga. I ma rhie ọgha ye now. I don't know now. Ẹdẹ, you lie. You lie. Uwẹ wẹ ma wẹ envy, a ma gba egbe ma. Ẹdẹ, u miẹn ọnrẹn ne ẹvbo miẹn. Uwẹ wẹ boy ni a do khian vbe. Uwẹ wẹ ọ khian vbe ẹdẹ, u ma kue. U ma kue, u ma ni face wẹ la wẹ bo, u ma kue. Na na boy ni kọrọ America. Hero ite wa kẹni love ẹ. Here, tune. Only God knows. Who knows? E boy na te rhie mwẹ lele egbe. By now, he ma te love egbe nẹ. Ya te a gu ẹre na, the only chance ni mẹ, ni ya te ya rrie America. Ọ na gbe ota yọ. Ni a gu wẹ rre ma. Let me tell you, too fair. A friendship man, eh? Ọ fo nẹ. No. No, no, excuse me. Who do you think you are? Iye mi nọkpa. No. Iye nọkpa. Sokpan ọkpa nọ, ne I wa kẹ ni, a tama uwa. U dẹghe imoto na, te ima gba dọ wẹ. Babe. Imoto na, te ọ ye vbe contract marriage. A break up, a gha ikuọ ikuọ. Na la wowo, na mu imoto na rrie Sapele Road, na ya sa egbe. No. Na gha igho, rhunmwuda, mẹ ghi ku iran done. U khian sẹtin wẹ egbe mẹ ra na. Ọ ma sẹ vberriọ ni na. Gọ e guy ni na gele love wẹ. Ọ bu wẹ a dee, ẹrhu de guy ma eha wa do gui. No, e guy sisi ẹzọ ni ma na. Ameze, na khian vbe ọ khin. Isẹ imoto na. Isẹ na nọ gu mẹ na ghi imoto na. Toghe, you lie. This car was bought for a purpose. Until ma accomplish ẹre nẹ, ẹ khian ọẹn. If you are out, then go out. This car will remain. What are you saying? Uwẹ vbe ya, uwẹ vbe ya, uwẹ vbe ya. Imoto na, wẹ a gele vbe ẹtin fi imoto na le 2 days. Ikpẹdẹ eva, wẹ na miẹn uhunmwu, u na miẹn owẹ. Rhie ladian imoto na. Wa rẹn wẹ, ẹ i mu Ameze. Levba sẹ evba, u dẹghe wa eva. Mẹ ghi lele uwa ku, I ghi ku, I no dey do again. No be by force to go to bed. I'm done. God forbid. Imoto na ya wa fi ẹse rhunmwuda emwi ne uwẹ rẹn mẹ vbe. Na wetin you know, I know my friend. Wetin be all those ones? Who the fuck is she? It's okay. Na you wetin dey ma? Which kind rubbish be that one? Woman na kun wa gbe, me wa rest street. U bẹghe agbọn ne ima lo. U bẹghe agbọn rhia ne ima lo. Iwinna ekhọe gha nọ. Ma na gha titi, ma na wẹ rhie agbọn sẹ. Ma ma rẹn wẹ ọ da vbe agbọn rrie. Ẹdẹ ya ne ọ sẹ mwẹ, vbe ọ rre labour, ọ rrie hospital ya biẹ, ọ na miẹn accident ne ọ khua, ọ na levba ke irẹn kẹko. Esmọli ne ọ rrọọ, Abies. Avbe usun ikpia ne ọ lu ẹbo ne ọ wegbe na, ọkpa vbe ọ na ya do mu ẹbọ gbe. Abies khian ibiẹ, ọ na wu. Khian ke ọmọ na levba. Mẹ ne ọ rrọọ, I na wa wa, I na wẹ ibiẹ ne ọ bu a wa, na wẹ te I kpannọ ẹn, ẹko ne ọ ladian fo nẹ. Edọtọ ghi kpannọ ẹko, a ku ọmọ mwẹ, ọ na lele ne owu. Vbene a guan na nian, I wu egbe ẹtin ibiẹ. Rhunmwuda agbọn na lo na ma lo sẹ. Rhunmwuda ọmọ na bu ude ne ọ ma họn. Vbene I titi sẹ, u dẹghe mwẹ nian, vbene egbe mu mwẹ sẹ. Erriọ wẹ ọnii wẹ a ye a. Wow, Osaguan vbe ta. Ọ wa ma, banbanna nian, I ho ne u fi ekhọe werriẹ. Avbe emwi hia ne uwẹ wa sin ne ọ ya ro na, ma do na ya gberra nẹ, a ka miẹn ẹbọ ne ọ sẹ na ya nẹ, ẹ i rrọọ, ne u mu aro ye owẹ ebe, ne u ye ladian, ne u miẹn eke na miẹn iwinna. Rhunmwuda, avbe ibiẹka ikhuo ne ima gha tie emu gu vbe ẹghẹ nii, eso rre ẹvbo ebo nian, eso biẹ fian ọmọ nẹ, Ne ima gha ta wẹ iran ma smart. Gheke ne smartness ima, gheke ne ọ si ima fi nian. Ma ma miẹn abẹbo ya gbe ẹbo. Ghe mwẹ nian, ọmọ ẹrọ, ọdọ ẹrọ. Vbọzẹ ne a na rọnmwẹ ọdọ? Ẹ ọghe ẹdẹ nẹ na, ẹghẹ ota ẹre nọ. Rhunmwuda wẹ, a i gha khian ọma nẹ, evba na na re ne ọ rre owa ọdọ, ẹ i vba da dee ni. Banbanna nian, fi uyinmwẹ werriẹ, u ghi la owa nian, ne u ya kpe ne a ya yan ore, ne u fi ekhọe werriẹ, ne u suẹn yan uyinmwẹ esi. Rhunmwuda wẹ, vbene a gu ima na guan sẹ, ma ma rrie. Sister, wẹ sister, wẹ sẹ, ne unu ta nẹ. Ke na kpa, ya fi uyinmwẹ werriẹ. Wẹ sister, wẹ sẹ. Vbe Ẹdo ne uzọmọ, te ọ khẹke a gu ọmọ guan ne ọmọ gha rẹn. Wẹ ne ọmọ ne vbe mwẹ erha mwẹ ye, u gha miẹn ne ọ mwẹ erha mwẹ ye ne ọ bu ude, u ya wan egbe rhunmwuda wẹ emwi rhọkpa i rre agbọn na. Wẹ ne a la bẹ ẹvbo ne a gu guan ne ọ wẹ irẹn rẹn, ẹ rrọọ ne u fi werriẹ, ne u fi uyinmwẹ werriẹ rhunmwuda wẹ emwi hia fẹfẹfẹ ne a kpokpo egbe ba, ne a gbe egbe wa ba, te a khian wu sẹ ya ẹre, ne a la ọghogho, ne a gha ye ẹwaẹn ru emwi, ne a ghe otọ rhie owẹ yi. Agbọn ota ọ khẹke ne ọ ma mwa sẹ agbọn owiẹ. A ya agbọn owiẹ ya dọlọ agbọn ota yi, ne agbọn ota ma ọ ma sẹ, ne a lu ẹwaẹn waẹn, ne a miẹn eke ne a ti mu suẹ vbene a ro. Amẹzẹ mwẹ vbo, abiẹsi mwẹ vbo, ẹdẹ ya mwẹ vbo, iran la bẹ vbo. Owa gue ne ọ mose ghe rhie do mwẹ tae, owa gue ne ọ mose o, iran la bẹ vbo. Wa gha gha la bẹ vbo, ne ọ ma rẹn ne ọ ye, ohun wa to mwẹ o, ohan wẹ to mwẹ. Erha gha guan wa ghi zẹ yọ, iye gha guan wa ghi rrie, wa ghẹ mianmian ghe ota.